Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam wa 'allamal insana ma lam ya'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi hum qudwatul umam. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa bihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ati'ullaha wa rasulah. Wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Wasbiru, innallaha ma'as sabirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Segenap lapisan madah dan syukur, marilah sama-sama kita sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah pada malam yang sangat berbahagia raya ini, Allah telah memberikan kesempatan kepada kita semua, sehat badan, sehat pikiran, sehingga kita dapat berkumpul pada tempat yang mulia ini, yaitu di dayah Madinatud Diniyah, Babul Huda, Gampông Muria Arun, Kecamatan Shantalida Arun. Beriring rahmat dan sejahtera, marilah kita sanjung sajikan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengeluarkan umat manusia dari alam jahiliyah ke alam yang Islamiyah, dari alam yang menyembah Lata dan Uzza ke alam menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimpinan Dayah Madinatud Diniyah Babul Huda Abi Fauzi bersama keluarga yang ulôn tuan muliakan. Guru kita bersama yang akrab kita panggil dengan Abi Dai. Nama asli beliau adalah Teungku Zainuddin bin Ibrahim. Yang kita muliakan guru kita bersama Abi Sufi, Teungku Haji Muhammad Sufi Ibrahim. Kedua beliau ini adalah merupakan pembimbing pada acara muzakarah pada malam yang berbahagia ini. Lajnah Bahsul Masail Mudi Mesra yang ulôn tuan hormati. Lajnah Bahsul Masail Raudhatul Ma'arif Cetro yang ulôn tuan muliakan. Lajnah Bahsul Masail Babussalam Blang Bladeh. Lajnah Bahsul Masail Dayah Taloding yang ulôn tuan muliakan. Seluruh peserta muzakarah yang tidak sempat ulôn tuan sebutkan nama satu persatu, yang kecil tidak saya sebutkan nama, yang besar saya tidak sebutkan gelar. Mudah-mudahan kita semua berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para hadirat, semua jamaah yang sudah berhadir, pada tempat yang berbahagia ini. Teungku-teungku sekalian, sebagaimana yang geutanyoe maklum, sesuai dengan surat undangan dan amanah yang diberikan kepada ulôn tuan oleh panitia untuk mengarahkan satu acara yang namanya yaitu muzakarah dengan tema yang diangkat seputaran masalah haji dan umrah. Sesuai dengan yang geupesan oleh pimpinan dayah yang merupakan penanggung jawab acara pada malam yang berbahagia ini. Pada dasarnya, muzakarah pada malam ini tidak disebutkan dengan muzakarah, tapi disebut dengan belajar muzakarah. Muzakarah itu sendiri adalah saling ingat-mengingatkan, saling memberitahu. Maka tidak ada di situ yang namanya talo dan menang, itu tidak ada. Karena prinsip daripada muzakarah adalah mencari satu kepahaman. Tidak ada di situ yang namanya pertandingan sehingga melahirkan ada yang talo dan ada yang menang. Ini tidak ada. Apalagi yang disampaikan oleh pimpinan tadi, ini adalah belajar muzakarah. Kalau yang namanya belajar, Bapak Ibu sekalian, tentu saja di sana sini terdapat kekurangan, kesilapan dan seumpamanya. Namanya juga di dalam kondisi kita belajar. Kemudian yang kedua, yang merupakan tujuan akhir daripada acara ini adalah untuk memperkokoh dan memperkuat silaturahmi sesama dayah, baik itu Dayah Mudi Mesra Samalanga, Dayah Raudatul Ma'arif Cot Rueng, Dayah Babussalam Blang Bladeh, Dayah Darul Huda Paloh Gadeng, dan semua dayah-dayah yang ada di Aceh Utara secara khusus, seluruh dayah-dayah yang ada di Aceh pada umumnya, dan dayah di seluruh dayah di Nusantara ini. Mereka semua adalah bersatu, sepaham, sejalan, seiring dan selangkah. Maka pertemuan ini adalah bukan memperjarak hubungan, tapi mempererat dan memperkokoh persatuan dan kesatuan sesama dayah. Maka tidak ada di dalam acara ini adalah mencari jarak, tidak ada di dalam acara ini adalah merenggangkan persatuan yang sudah terjalin. Karena demikian, teungku-teungku sekalian, apapun hasil yang dihasilkan oleh acara kita pada malam yang berbahagia ini, jika terjadi kesamaan, kita berjalanlah di dalam kesamaan tersebut. Jika tidak mendapatkan kesamaan, maka saling berlapang dadalah di dalam perbedaan. Perbedaan itu bukan suatu persoalan, tapi perbedaan itu adalah semakin memperkuat dan memperkokoh hubungan di antara sesama. Kemudian yang kedua, yang selanjutnya, teungku-teungku sekalian, sebagaimana yang diisyaratkan oleh pimpinan tadi, apapun hasil yang kita peroleh di dalam acara kita ini, ini adalah bukan suatu keputusan akhir. Masih perlu kita minta kepada guru-guru kita yang jauh lebih alim. Masih perlu kita minta kepada guru-guru kita yang jauh lebih banyak ilmu pengetahuannya untuk mempertajam, dan mereka itulah nantinya yang akan mengambil satu keputusan. Kemudian, teungku-teungku sekalian, sebelum acara ini kita mulai, lôn kira na padum-padum boh kesepakatan yang harus geutanyoe sepakati. Di antaranya, yang pertama, demi ketenangan, kenyamanan di dalam menjalani proses muzakarah ini, tolong HP dimatikan. Kalaupun tidak bisa dimatikan, masih bisa di-silent-kan. Ini cakap Inggris ini, nggak tahu saya. Masih bisa dibungkamkan suaranya. Maka hidupkan getarnya saja. Ini tujuannya adalah demi kenyamanan di dalam mengikuti acara muzakarah ini. Kemudian yang kedua, di dalam muzakarah ini kita tidak, bukan tidak melayani, apa namanya, sangat tidak tepat apabila dilontarkan pertanyaan. Jadi, jangan ada pertanyaan. Jadi, pakriban cit, sebagaimana yang disampaikan oleh Abi tadi, tersebut dalam kitab ini begini, tersebut dalam kitab pulan begitu. Maka, berdasarkan referensi yang saya peroleh, kesimpulannya menurut saya begini. Ya, dan itu kan tidak pertanyaan. Kemudian, teungku-teungku sekalian, setiap yang kita kemukakan ini harus lengkap dengan referensi, barangkapeue kitab, tidak ada masalah. Miseu takeudi laéh peundapat nyan, ada laéh bisan jeuet cit, tapi laéh pih jeuet cit. Ya, sabab pat di Arab troh jak keunoe, peue jeuet keu laéh. Ya, kecuali nyang seputaran Arab nyoe, nyan hana masalah. Nyoe cukup pat di Arab ijak. Troh keunoe, ka tapeugah geutanyoe laéh. Bukan cukup teuga bak ijak nyoe. Kemudian, teungku-teungku sekalian, persoalan yang akan geutanyoe angkat malam nyoe adalah persoalan yang menyangkut dengan masalah tentang haji dan umrah. Jadi, panitia menitipkan judul tersebut kepada ulôn tuan. Berkisar tentang masalah, ada sebahagian yang mengatakan jeuet tajak tajak keureuja umrah, gohlom tajak keureuja haji. Na sebahagian yang mengatakan, han jeuet ilée tajak keureuja umrah meunyoe gohlom lheueh na setoran haji. Ada yang mengatakan, tidak ada persoalan, silahkan mengerjakan umrah sekalipun haji belum disetor, sekalipun haji itu belum dikerjakan. Maka berangkat daripada keadaan itulah lahir satu inisiatif daripada panitia pelaksana muzakarah pada malam yang berbahagia ini untuk melakukan satu pertemuan ini, di mana kita bisa belajar untuk mencari titik temu dan menyelesaikan persoalan tersebut. Lôn kira dipahami persoalan, kan? Ya. Maka dari karenanya, Teungku, na padum dua boh poin teuk nyan untuk geutanyoe sampaikan, maka tamulai dengan poin yang pertama. Maka pada kesempatan yang pertama, alangkah indah dan baiknya diberikan kesempatan kepada enam orang, tiga orang musbit dan tiga orang yang munfi. Ini dua guru kita ini adalah penyeimbang suasana. Dua, tiga orang musbit, artinya boleh mengerjakan umrah sekalipun belum menyetor haji atau sekalipun belum mengerjakan haji atau yang seirama dengannya. Tiga orang lagi tidak boleh mengerjakan umrah sebelum melakukan haji atau tidak boleh melakukan umrah sebelum menyetor haji. Ini terserah bagaimana kondisi yang berkembang nanti. Jadi, nyoe ulôn tuan lemparkan kepada para peserta muzakarah. Silahkan tunjuk tangan untuk tiga yang musbit dan untuk tiga yang munfi. Teungku Syafi'i. Musbit, munfi, Teungku? Bagaimana? Bagaimana Teungku Musbik? Gét. Jadi, bèk lé proses tasambong, Teungku, persilakan dengan segala hormat. Tolong panitia neujok mikro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang Tuhan muliakan, pada yang mulia Abi di Purgadin, Abi di Bayu, Abi di Tukun, dan pada abu-abu, awati-awati, gurèe tuan. Nyang ka telah berhadir nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Hai, bak uroe nyang berbahagia nyoe. Nyang tuan, seupintas tuan kalon. Karena Islam baru. Tersebut dalam kitab Jawa. Karena baru mampu Jawa. Dalam Lauhul Masail. Dalam Lauhul Masail tersebut dibolehkan umrah walaupun beberapa kali sebelum menunaikan ibadah haji. Itu yang pertama. Yang selanjutnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Tahrir, jilid yang pertama, juzuk, nomor 261. Bak saboh riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuumrah peuet goe, sedangkan neuhaji sigoe. Karena bak thon nyang keu-6 Hijriah, Allah Subhanahu wa Taala mewajibkan fardu haji kepada umat muslim. Sehingga tahun nyang keu-6 dan keu-7, nyoe Makkah dalam teubuka. Sehingga ureuëng Islam bak watée nyan hana jeuet keureuja haji di teungoh doa Quraisy. Sehingga bak thon nyang keu-8 Hijriah dibukalah Makkah. Baru jeuet jak ureuëng Islam jak tunaikan haji. Maka bak thon keu-10 Hijriah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Sayyidina Abu Bakar untuk melaksanakan haji. Bak 7 Hijriah, Rasulullah baru neupeubuet haji keudroe. Sedangkan Rasulullah mengadakan umrah bak keu-7 Hijriah bak saboh pendapat, yaitu peuet goe, dalam buleuen Ramadhan sigoe, dalam buleuen Syawal sigoe, Zulkaidah sigoe, dan Rajab sigoe. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Selanjutnya. Selanjutnya, yang musbit boleh, yang munfi juga boleh. Ya, silakan. Teungku Syarifuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn tuan muliakan para guru-guru kami, para moderator, bahwa yang kita bicarakan pada malam ini bukan boleh tidak bolehnya umrah, tapi ketika kita mempunyai uang untuk menyetor haji, kemudian kita tidak setor haji dulu, langsung kita umrah. Ini pokok persoalan. Kemudian di antara syarat-syarat wajib haji, istita'ah. Istita'ah nyoe di antara lain wujud, yaitu syarat untuk istita'ah, ada perbekalan, ada kendaraan. Kemudian istithaah ini disyaratkan harus dalam waktu. Maksud waktu itu adalah waktu haji. Tersebut di dalam kitab Tahrir, "Wala ala man istata'a qabla waqtil haji, tsumma iftaqara qabla maji'ihi." Hana wajéb haji ateueh ureuëng nyang istithaah, tapi istithaah itu sebelum waktu haji. Kemudian fakir ia sebelum datangnya waktu haji. Dalam nyan menunjukkan bahwa syarat untuk istithaah nyoe beuh dalam waktu. Meunyoe jinoe peumahaman daripada ulôn tuan, keutika na péng uroe nyoe, tapi 10 phon barô jeuet tajak na keundaraan, nyan galom na syarat istithaah. Yang lebih jelas di dalam Fiqhul Islami wa Adillatuh, meunyoe dalam maktabah, yaitu juzuk 3, halaman 2089, yaitu syarat yang ketujuh, imkanul masir, yaitu kekal waktu, kekal daripada waktu haji setelah puasa dengan segala nok-noknya, yaitu ma yang meumada untuk menunaikannya. Wa tu'tabaru istita'ah inda dukhuli waqtih, wa huwa Syawal ila 10 Dzulhijjah. Diiktibarkan akan istita'ah ketika masuk waktunya haji. Bermula darinya waktu haji itu bulan Syawal hingga 10 hari bulan Dzulhijjah. Maka tidak wajib haji apabila lemah pada demikian waktu. Dua boh referensi nyoe menunjukkan bahwa untuk geutanyoe Aceh hana wajéb seutur haji, untuk talakukan haji hana wajéb. Apabila geutanyoe, karena pakon hana jibri watée untuk leupah nyoe. Apabila geutanyoe na istita'ah yaitu umrah, nyan wajéb talakukan umrah. Bila hana talakukan umrah, bila maté geutanyoe, nyan geutanyoe maksiet keutika akhé tahun imkan, yaitu umrah. Untuk sementara hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku Syarifuddin. Selanjutnya yang keulhèe. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurèe-gurèe bandum nyang ulôn muliakan. Teuntang masalah peue jeuet takeureuja umrah sigohlom haji atawa hana. Meunurot ileumèe lôn, lôn dukong nyang kana dua-dua nyoe. Dalil jih kon dalil ayat dan hadis. Kitab I'anatut Thalibin, bèk na salah lôn, lumboi 293. Juzuk 2. Neukheun, yu'addiyani bi salasati aujuhin. Tatunaikan kedua-duanya haji dan umrah dengan lhèe cara. Nyang phôn ifrad, nyang keudua tamattu'. Kiban tamattu', takeureuja umrah sigohlom haji. Neukheun lom, walaupun bak kon buleuen-buleuen haji. Takeureuja umrah nyan bak kon buleuen-buleuen haji. Bak nyan bak kon buleuen-buleuen haji. Nah, berarti takeureuja umrah bak buleuen Muharram. Sedangkan haji, ya keudeh bak buleuen haji takeureuja. Nyan ban nyang na Sebut dalam kitab Jawi. Cuman hana teuingat lôn bunoe kitab Jawi nyan peue nan. Peue nan? Oh, Masail, alhamdulillah. Yang bahwa boleh mengerjakan umrah walau beberapa kali sebelum mengerjakan haji. Nyang meunan Teungku Syafi'i? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua yang disampaikan oleh Teungku Syarifuddin Ali, geuikat persoalan dengan istita'ah. Istita'ah untuk jak peubuet haji. Nyoe mubasyarah Teungku. Nah, yaitu istita'ah yang diiktibarkan di dalam bulan-bulan haji, Syawal, Zulkaidah, sampai dengan 10 Zulhijjah. Istita'ah sebelumnya tidak dianggap istita'ah haji. Maka wajib mengerjakan umrah jika istita'ah untuk umrah. Kemudian yang ketiga, dikerjakan keduanya dengan tiga wajah, ifrad, tamattu', qiran. Tamattu' mengerjakan umrah dahulu, kemudian baru mengerjakan haji. Nyang meunan Teungku Mustafa? Alhamdulillah. Kemudian tiga yang munfi. Ini kami persilakan, siapa pun boleh mengangkat tangan untuk menyampaikan. Kami persilakan. Ho Teungku Atailah. Lewat lu. Hah? Lewat. Pas. Ya, dipersilakan. Silakan. Tolong panitia ke Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang muliakan dan hormati kepada seluruh guru-guru tuan yang hana sempat disebutkan satu persatu. Jadi, keinginan gurée moderator bahwa untuk tersebut musbit dan munfi seperti ini, pokok persoalan jih pada satu kemampuan untuk dilaksanakan, apakah umrah atau haji. Ketika satu kemampuan tersebut, hase keu umrah, hase keu haji kiban cara, atau hase keu haji, hase keu umrah kiban cara. Lôn tuan, menurut analisa lôn tuan, inan nyang teujadi persoalan jih. Teuma meunyoe keumampuan leubeh, tajak umrah, tajak haji, nyoe lôn rasa hana masalah keu nyang peugah hanjeuet. Nah, keumampuan melebihi target. Nyan umrah hase geudaftar, haji hase geudaftar. Nyan soe awai geujak? Nyan dua jih jak, nyan hana masalah. Cuma jinoe masalah jih adalah keumampuan pas-pasan. Deungon keumampuan pas-pasan nyoe, meunyoe geudaftar haji, hana leupah geujak umrah. Meunyoe geudaftar umrah, hana hase geudaftar haji. Nyoe toh nyang tacok. Lôn rasa peunduduek masalah nyoe dah deungon. Jadi, apabila peunduduek masalah nyoe ka teusepakati, maka nyoe nyang akan tabahas. Apakah nyoe disepakati atau golom disepakati lagée masalah? Nyoe mungkin boleh keu pada gurée di keue kiban. Nyoe lagée nyan peunduduek masalah atau lagée nyan. Nyoe ka tapeukerucut lom. Jadi, peukerucut masalah. Mungkin butuh jawaban ilée. Gét, Teungku, hana masalah. Termasuk masalah tersebut boleh, tidak ada masalah. Jadi, bak saboh persoalan, gobnyan cuma memiliki satu kemampuan. Kemampuan untuk jak umrah na, meunyoe geuseutôt keu haji hana leupah. Kemampuan untuk geuseutôt haji hana leupah umrah. Atau na kemampuan mandua, tapi hana geuseutôt haji. Haji hana geuseutôt, cuma geujak umrah mantong. Nah, kemampuan leubeh na bak nyan. Cuma pakon hana neuseutôt haji, hana neubidang preh 20 thon ukeue. Dia punya kemampuan. Cuma geucok dana nyang geumiliki nyan sibagian untuk geujak umrah. Goe ukeue meunyoe na keuseumpatan geujak lom. Goe ukeue meunyoe na keuseumpatan geujak lom. Haji pakriban, hana neubidang preh, hana neujak. Boleh juga, tidak ada masalah. Diterima, silakan, hana masalah. Berarti terhadap usulan tersebut, menurut hemat ulôn tuan, dalam beberapa referensi yang kamoe rumpok, bahwa syarat wajib haji secara umum ilée ada lima syarat wajib haji. Yang pertama adalah Islam, baligh, merdeka, dan memiliki kesanggupan. Istita'ah. Istita'ah nyoe na teubagi dua. Na mubasyarah binafsih, na mubasyarah tahsil bi ghairih. Oke. Istita'ah mubasyarah tersebut ada lima kriteria, ada lima syarat untuk menghasilkan istita'ah. Syarat yang pertama adalah adanya kendaraan. Syarat yang kedua, adanya perbekalan, wujud zat. Syarat yang ketiga, aman jalan. Syarat yang keempat, sehat badan. Dan syarat yang kelima adalah mungkin berjalan, imkanus sairi. Menurut sebagian pendapat, sebagian pendapat imkanus sairi ini tidak dimasukkan ke dalam syarat istita'ah. Jadi, persoalan yang terjadi pada masa jinoe bahwa deungon tadaftar haji nyoe watée jak jih 20 thon ukeue, untuk wilayah Aceh 25 thon. Wilayah Aceh 25 thon menurut berita terakhir. Apakah 25 thon masa tunggu tersebut membatalkan istita'ah atau tidak? Karena lam istita'ah nyoe na limong boh unsur, salah saboh jih adalah wujud rahilah, adanya kendaraan. Menurut hemat ulôn tuan, kendaraan tersebut bisa dihasilkan dengan kendaraan sendiri atau dengan tersewa. Nyang dua boh jeuet. Bagi orang yang berada jauh daripada kota Makkah, lebih daripada 2 marhalah, itu bisa melakukan sewa kendaraan. Dalam konteks inoe, sewa kendaraan tersebut dipersyarat oleh pemerintah dengan antrian selama 25 tahun. Apakah syarat tersebut wajib taikuti? Sama dengan wajib. Menurut tuan, pakon wajib? Karena tamat bak saboh kaidah usul. Muqaddam wujubul wajib, al-wajib. Mukadimah untuk menghasilkan wajib, itu wajib. Berarti setor haji nyoe adalah muqaddam untuk menghasilkan syarat wujud rahilah. Yang wujud rahilah nyoe adalah syarat istita'ah. Yang istita'ah nyoe adalah syarat wajib haji. Jadi, lagée jalur berpikir, cara tatempuh untuk menyebutkan bahwa setor haji nyoe merupakan wajib. Ketika wajib tasetor haji, apabila lé geutanyoe tamiliki saboh keumampuan, deungon tasetor haji hase umrah, deungon tasetor umrah hase haji, maka langkah nyang tacok adalah setor haji dilée. Karena jih wajib, hana soe peunafi, deungon jalur berpikir bunoe nyang ulôn tuan sampaikan. Mungkin sebagai pembukaan mukadimah, ulôn rasa nyoe ilée nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku yang telah Teungku bawa kepada fokus permasalahan supaya lebih terarah dan lebih udeb suasana. Terima kasih. Dan itu sangat-sangat berterima kasih. Persoalannya, sidroe ureuëng geumiliki satu keumampuan. Meunyoe geujak keureuja umrah, nyoe meunyoe salah, Teungku peuingat. Meunyoe geujak keureuja umrah, maka hana péng untuk persiapan geujak keureuja haji. Meunyoe geucok péng nyan geusetor untuk persiapan geujak keureuja haji, mengikut kepada ketentuan pemerintah 25 tahun yang akan datang, maka hana meurumpok keureuja umrah. Maka meunurot nyang geusampaikan, wajéb cok péng nyan jak setor haji. Tidak boleh menggunakan uang itu untuk jak keureuja umrah. Nyang meunan maksud Teungku? Gét, terima kasih. Kemudian kamoe persilakan selanjutnya. Jadi beuna bék sama Teungku tapi. Maksudnya bék sama referensi, berbeda referensi boleh, ditambah daripada referensi yang sudah ada, lebih konkret lagi juga boleh. Kamoe persilakan. Neutuléh sama. Droeneuh. Ha, neutuléh, dicetak. Inoe hana habéh ingat lôn tu. Ka, dipersilakan. So? Oke, silakan, Pak Dela. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yang mulia para gurée pembimbing dan seluruh peserta, ulôn tuan menghemat waktu, ulôn tamong langsung. Ulôn tuan ingin berpendapat atau ingin menyampaikan pemahaman bacut, mungkin berbeda. Yang pertama, pada persoalan istita'ah. Jadi, dalam penafsiran umum berarti kemampuan, baik secara finansial ataupun yang lainnya. Beberapa referensi, meuseumpama takalon di dalam kitab Ihya Ulumuddin, hinan setidak jih na terpaham istilah bahasa istita'ah wajib untuk safir. Dan dalam referensi yang lain, umpama dalam fikih ala madhabil arba, na terpaham istilah bahasa istita'ah wajib haji. Arti jih meunoe, istita'ah wajib safir, patron jih kon watée peubuet haji, tetapi harus bisa mencapai watée peubuet haji. Nyan meunyoe istilah istita'ah untuk wajib safir. Arti jih, berbeda posisi geutanyoe ngon Meukah, nyan tidak menjadi satu patokan untuk mandum. Meuseu kadang na ureuëng nyang jarak tempuh sithon barô trok keudéh Meukah untuk bisa geulakukan ibadah haji. Bila na gobnyan istita'ah dalam watée nyan, maka bak awai thon nyan ka wajéb untuk geujak. Nyan nyang lôn maksud deungon istilah istita'ah untuk wajib ibtida safir. Dan watée ka seubut istita'ah wajib ibtida safir, belum pasti seubut istita'ah wajib haji. Karena bicara istita'ah wajib haji beuwujud dalam watée peulaksanaan haji, nyang geuistilahkan dari sejak awal Syawal sampai mungkin 10 Zulhijjah. Sehingga watée tateukeudi surah na teujadi keudidaksanggupan dalam limit safir, maka hana surah tamong dalam bab wajib haji ukeue. Ka, dari dua boh peusoalan nyoe, meunyoe tadong bak ceurita wajéb safir haji, takondisikan deungon kondisi geutanyoe jinoe. Peusoalan bak geutanyoe, kon bicara ibtida safir nyang beureumasalah uroe nyoe, tapi rahilah nyang beureumasalah. Bukti jih taibtidak safir hana payah 25 thon, dak tajak jinoe jeuet. Tajak aju hana payah tapakée untuk ibadah haji, jak aju Arab. Jeuet trok. Jadi hana mungkin tajak surah 25 thon untuk trok keudeh. Bicara istita'ah safir. Adapun untuk apakah meureumpok peulaksanaan haji, nyan laén lom huköm. Jadi, meunurot ulôn tuan, teupaham dari hinan masalah setor hana wajéb, kareuna jeuet tajak jinoe hai droe teuh. Hana jeuet tapeubuet haji teungku, memang gohlom musém haji, pane jipeubuet. Nyoe jak jeuet. Barô tapeugah hana jeuet tajak sehingga na bicara wajéb setor, seudangkan nyoe jijak hana droe teuh. Hana jeuet peubuet haji, wajar gohlom trok musém haji, jijak umrah hana droe teuh. Hana. Jadi teupaham dari lôn masalah ibtidak safir tidak butuh setor dan waktu, jinoe tajak jinoe jeuet. Masalah untuk takheun wajéb haji nyan preh masa. Punya kemampuan, lanjutkan. Tidak punya kemampuan, oke. Kita. Kemudian dalam referensi lain, na tersebut mengenai seseorang punya kesanggupan satu. Artinya, apakah dia memilih haji atau memilih umrah? Punya kesanggupan satu, tidak mungkin bisa menghimpun keduanya. Dalam referensi kitab, meunyoe ulôn tuan sempat baca dalam kitab Tuhfatul Muhtaj, na geuseubut inoe surah, "Walau istata'a mubasyarata ahadi nusukaini," apabila sanggup untuk melakukan perbuatan salah satu daripada dua rukun, dunal akhar, bihaitsu law ata bi ahadihima ajaza an mubasyaratil akhar, mampu saboh, hana mampu saboh. Tapi na tuléh kait. Sehingga geutanyoe tidak bisa terlepas dari kait tersebut. Bihaitsu la yumkinu ityanu bihi illa bi istinabah ghairi. Seubut hinoe geupeugah tidak mampu bisa ditutupi dengan istinabah orang lain. Bukan tidak mampu dalam konteks finansial, tetapi tidak mampu dalam konteks kekuatan, kekuatan badan. Jadi jauh pemahaman kepada persoalan sanggup tasetor saboh. Hana sanggup tasetor saboh teuk. Lôn ulangi, menurut pemahaman ulôn tuan dalam kitab Tuhfah nyan disebut surah sanggup satu adalah bihaitsu la yumkinu ityanu bihi illa bi istinabah ghair. Istinabah ghair dilalah jih kepada maliyah, tapi badaniyah atau kekuatan lah istilahnya. Hana sanggup karena leumoh, titik. Jadi na tersebut hinan istilah sanggup satu dengan satu kemampuan sanggup di antara dua dan fokus jih hinan menurut pemahaman ulôn tuan tentang ketidakmampuan kekuatan. Kemudian di dalam referensi yang lain di dalam kitab Tuhfah juga na geusebut saboh teuk dalam persoalan tersebut. Wa anna istita'al wahidatan kafiyah lil haji wal umrah, kadza atlaquhu. Istita'ah satu meumada untuk haji dan umrah. Meumada. Kemudian geusebut wa mahalluhu kama huwa wadih fi istita'ah haji. Saboh meumada untuk dua ketika musim wajib haji, kon musim wajib ibtidak safir haji. Amma istita'ah umrah fi ghairi waqtil haji, fala yutawahhamu iktifa biha lil haji. Arti jih, meunyoe bicara di luwa daripada watée wajib haji, nyan hana bicara istita'ah nyan tapeurgunakan untuk haji. Arti jih, tapakai untuk umrah karena ka musim haji. Nyang hinan dilalah kepada persoalan dia punya kemampuan satu, bukan dalam musim haji, itu pakai untuk umrah. Sama dengan boleh pakai untuk umrah walaupun dia belum haji. Nah, mudah-mudahan sekedar meunan pemahaman, mohon bimbingan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Teungku Athaillah. Jadi na lhée boh permasalahan. Masalah nyang pertama, nyoe meunyoe salah bak lôn ulang, neupeugah bak Athaillah. Masalah nyang pertama, masalah mulai teubiet untuk jak keureuja haji. Jadi, tabeudôh tateubiet hinoe dari Arun, sithon teuh barô trok keudéh Makkah. Nyan meunyoe na keumampuan, wajéb teubiet. Adapun masalah keumampuan keureuja haji, mubasyarah peubuet haji, nyan berbeda deungon keumampuan teubiet safé untuk jak keureuja haji. Nyoe meunan. Kemudian nyang keudua, nyan hana teuingat lôn lé, bah ulang sigoe teuk. Ci ulang sigoe teuk nyang keudua bunoe. Nyang keudua bunoe, ci ulang sigoe teuk. Mungkin maksud lôn peugah nyang keudua menjurus kepada hana wajéb seutôt, dari pemahaman nyan. Ya. Bukti jih hana halangan untuk tajak jinoe untuk bicara ibtidak safir. Oh, ya. Dalam konteks nyang mantong. Kemudian yang keselanjutnya, istita'ah wahidah kafiyah lahuma jami'ah. Kemampuan yang satu memadai untuk keduanya, haji dan umrah. Ini diperoleh bak istita'ah haji. Adapun meunyoe bak istita'ah bak buleuen-buleuen nyang kon buleuen haji, maka hana surah istita'ah satu untuk bandua. Maka dipahami daripada hal tersebut, maka istita'ah untuk umrah saja. Maka jeuet peubuet umrah. Wajéb umrah. Meunan beutôi? Ya, terima kasih. Nah, jadi mantong na satu lagi. Sidroe teuk. Gét, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi, lôn tuan tamah bacut thèe. Karena geupeugah lé gurèe bunoe, Adam laén jaweueb. Ya, cuma na tuléh dalam kitab Al-Bayan fi Mazhabil Imam Syafi'i, ya, juzuk 4, lumbôi 12. Wa rawa Jabir annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, "Al-hajju wal umratu faridatani, la tubar bi ayyihima bada'ta." Hadis. Memang pula ini untuk timang kan? Ya, utama ini hadis. Yang arti jih, haji dan umrah itu wajib kedua-duanya. Tidak dihiraukan dengan seri mana keduanya engkau memulai. Saboh. Yang kedua, tersebut dalam kitab Hasyiah Tarmasi, juzuk 6, halaman 20, "Wahturidza bihi amma law madha zamanu yasarihi wa imkanis sairi bi syurutihi yasahul umrata wa mata qabla tahsilil haji, fa innal umrata tastaqirru alaihi." Dan dipeliharakan dengannya ikut na teupeu. Bak tak ikut dah kebenaran. Dengan segala syarat-syaratnya, ka sempurna segala syarat. Yasa'ul umrata, yang meluaskan ia akan umrah. Wa mata, lalu orang itu mati, qabla tahsilil haji, sebelum menghasilkan haji. Umrah hana geujak, Haji han geureumpok, padahai ka na watée untuk meulaksanakan umrah. Fa innal umrata tastaqirru alaih, maka bahwa sungguh umrah itu tetap di atas orang tersebut. Faqat, maka hanyalah. Nyan ban bak ulôn tuan. Nyan keuh kampang nyoe bulan. Upaya tak betul lah, tak payah ulama-ulama. Terima kasih, Abi Fauzi. Jadi, memiliki kekayaan sehingga kekayaan tersebut sép untuk geujak keureuja umrah. Kemudian hana geujak keureuja. Lam hana geujak keureuja nyan, ka jeuet meuseugeura geujak pada saat itu leupah jak. Hana geujak. Oleh nyan gobnyan meuninggai. Istaqarrat umratu alaihi, nyan. Jadi, istiqrar umrah ateueh nyan sama dengan maté nyan lam keadaan pasék. Gét, terima kasih. Jadi, sesuai dengan amanah kesepakatan, asai ka na nam droe nyang ka jeuet taseutôt lé siat, hanya dikembalikan kepada penyeimbang. Dari seluruh yang disampaikan, yang menjadi titik pembahasan yang paling kong menurut lôn perhatikan, yaitu bicara masalah istita'ah itu. Bagaimana rangka istita'ah itu? Kemudian yang kedua, istita'ah untuk satu saja. Tajak takeureuja umrah, han sép keu haji, tajak seutôt keu haji, han sép keu umrah. Bagaimana duduk persoalan itu? Apakah didahulukan umrah dikemudiankan haji, atau didahulukan haji dikemudiankan umrah? Tentu saja dengan konsekuensinya di belakang pelaksanaan itu. Maka untuk yang pertama, ulôn tuan persilakan kepada Abi Dai untuk memberikan penyeimbangan. Terima kasih, ulôn tuan persilakan. Bacut jeuet moderator lé bacut. Bacut ni sagai. Jeuet. Ramé ureueng peugah jeuet ngon hana nyoe. Dari nam droe, limong banding satu baru. Gohlom lhèe, lhèe sama. Maka supaya data leubeh sép, lôn pike ureueng nyang peugah han jeuet mungkin na data tambahan supaya jeuet geuseimbangkan. Terima kasih. Maka, jeuet cit, kita buka kesempatan lom. Ya. Jadi dipersilakan. Ya. Apabila na yang ingin Teungku sampaikan, kami persilakan. Nyoe ka hana nyang tunyok jaroe. Oke, silakan. Nyoe ka nafi ka musbih. Selamat. Jadi nyang ka na nyoe dua pihak masing-masing peugah alasan droe, hana bantah alasan gob. Jadi bunoe nyang di antara alasan nyang geubri lé Teungku Safiadi, mukadimah wajib, wajib. Jadi menurut Asimak bunoe, menurut beliau, berarti seutôt keunan nyan mukadimah wajib. Wajib. Jadi nyang lagèe nyoe, di Teungku Safiadi na kita saudara Uti, ya kamu kata kamu ini benar betul deh. Bukan dari dua deh, baru nak. Oh, ya. Jadi menurut nyoe kan na permintaan sedikit pergeseran. Jadi jangan dulu dibuat seimbang, meunan maksud abah. Jadi biar dulu ada yang membantah. Jeuet hana masalah, terpaksa ulôn tuan pih mengalah cit. Hana, jadi ulôn tuan persilakan kepada teungku-teungku sekalian untuk memberi keterangan bantahan, boleh dipersilakan. Silakan untuk membantah. Siapa pun yang ahli disampaikan diberi hak untuk membantah. Silakan. Ulôn tuan seperti ini tidak dalam berkapasitas untuk membantah, cuma na sesuatu yang belum include ketika ulôn tuan berpikir nyang lain. Bukan membantah. Melek, Teungku Adena. Awai nyan tu. Oh, jadi mana pihak yang tadi mengatakan nafi, tolong dinafikan. Awai nyan tu. Tapi hana masalah. Ya, bagaimana aku ada? Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang meutuan peumulia, mandua gurée kamoe mandum, Abi Sufi dan Abi Bayu, serta gurée kamoe, pembawa acara, pengarah acara bak malam nyoe, Teungku Munir, Abi Munir, dan kepada mandum-mandum gurée kamoe, bahwa barangkali bak lôn tuan na nas kitab bacut, barangkali nyoe jeuet keu sebagai saifun qati'. Bisa memutuskan niza pada malam ini. Dan supaya bék tapeupanyang lé karena malam ka larut, ya, mahal niza kali ini dah selesai laju. Dalam kitab Syamsul Munirah, halaman 259 dan 260. Syamsul Munirah nyan mazhab Imam Syafi'i, salah sidroe pengarang nyoe adalah mufti di nanggroe Yaman. Bahwa beliau nyoe meunakal kitab-kitab laén, karena kitab nyan hana bak lôn, maka lôn baca dalam kitab Syamsul Munirah nyoe. Ya. Jadi dalam kitab nyoe disebutkan, "Al-hasil annahu la yajibul hajju ala syakhsin." Hana wajéb haji ateueh sidroe-droe ureuëng, nyoe mantong hal nyang sama deungon ureuëng nyang peugah, keucuali bila sanggob lam watée nyan dan teusisa jameun óh lheueh istithaah nyang mungken bak jameun nyan keu ijak keu itunaikan haji. Bi khilafil umrah, deungon seubalek umrah, fa innaha tajibu inda wujudil istithaah fi ayyi waqtin. Maka wajéb umrah itu di ketika wujud istithaah, di mana pun waktu itu ada. Karena umrah tersebut la waqta laha mahdud. Karena hana watée nyang ditentukan. Kon 2 buleuen 10 uroe, tapi mandum watée lah watée untuk umrah. Maka karena nyan, nyoe ibarat nyang sangat sareh, kon iqtida, kon isyarah, bahwa wajéb peubuet umrah bak watée wujud istithaah. Adapun persoalan nyang disampaikan oleh gurée geutanyoe buku tanyoe, bahwa setor haji nyan wajéb. Pakon wajéb? Karena nyan adalah muqaddam wajéb. Muqaddam wajéb, ka huköm wajéb. Atau ma la yatimmul wajib, nyan saboh makna kaedah nyan. Nyan baru wajéb apabila itu juzuk daripada wajéb tersebut. Jadi muqaddam wajéb, wajéb. Jika muqaddam itu adalah juzuk. Patong tuléh nyan. Ya, saban jipeugah pendapat droe kaum mujtahid. Jadi lam kitab Al-Majmu'ul Mudhab fi Qawaidil Madhab. Beliau nyoe adalah Imam Al-Lai, nyang lahé beliau bak 697 sampai 761. Ulama awai kan, hampir di depan Imam Nawawi, ya. Inan disebutkan bak kaidah ma la yatimmul wajib, ma la yatimmul wajibul mutlaq illa bihi, neutamah nyan. Wa kana maqduran lil mukallaf, fa innahu wajib. Jadi, ma la yatimul wajibul mutlaq illa bih, wa kana maqduran lil mukallaf. Ma nyang hana sempurna wajéb mutlak keucuali ngon ma nyan, dan ma itu adalah maqdur bagi si mukallaf, maka nyan wajéb. Nyan, nyan, nyan. Kemudian peugah keunoe bak ta'lil jih. Maka diringkaskan dari masalah tersebut, buet nyang hana sempurna wajéb keucuali ngon buet nyan, ada kala juruk. Nyan seupakat mandum ulama, nyan adalah wajéb. Ka. Ada kala sebab, sebab untuk menghasilkan wajéb, termasuk dalam masalah rahilah nyoe. Nyan meunan cit istithaah nyan kan syarat atau sebab atau syarat. Jika sebab dan syarat, dan hana maqdur bagi mukallaf, lagèe bak geutanyoe uroe nyoe, hana mampu mukallaf untuk ijak karena hana rahilah. Maka ini keadaan sepakat juga para fuqaha di ateueh bahwa sungguh mewajibkan wajib la yujibu, tidak mewajibkan. Meunyoe nyan tapeugah wajéb, meunyoe syarat untuk peuhasé wajéb, ha, jeuet keu wajéb, yaitu bak watèe ka tamong masa wajéb. Seudangkan haji jinoe hana wajéb lom. Saban lagèe wudhu hana wajéb, meunyoe gohlom jitamong watèe seumayang. Nyan, meunan cit bak kaedah tanyoe. Terima kasih, Nabi. Jadi, mukadimah wajib itu wajib diterima jika mukadimah itu juzuk. Persoalan geutanyoe jinoe adalah persoalan menabung haji yang ditetapkan oleh pemerintah 25 tahun yang akan depan, akan datang geutanyoe berangkat. Nyan peue han jitamong di dalam menghasilkan untuk leupah jak haji, han jitamong nyan. Hai roh lam juzuk. Meunyoe nyan juzuk jitamong, tapi bicara geutanyoe meunoe adalah tentang istithaah, rahilah, kemudian, apa meunoe, apa tu? Istithaah. Imkanus sairi, ya? Imkanus sairi. Imkanus sairi. Ha, dia macam nyan. Cuma meunyoe meunabung nyan jitamong dalam juzuk wajéb, ka wajéb. Tapi batin lôn nyan kon juzuk kan. Baik, terima kasih. Kamoe persilakan, persilakan. Baik, silakan. Panitia, ini cek. Mungkin lôn tuan cuba tambah pada kaedah nyang lôn tuan masukkan bunoe. Mungkin peureulèe cit lôn tuan jelaskan referensi nyang lôn tuan ambil dari usul fikih Bang Zaidi. Jadi, di sinan pada masalah wajib ada mukadimahnya. Mukadimah wajib ada dua. Ada mukadimah wujub, ada mukadimah wujud. Mukadimah wujub ittifaq ulama pada wajib. Mukadimah wujud, wujud, bukan wujub. Ada terbagi dua. Ada maqdur, ada ghair maqdur. Mukadimah wujud maqdur terbagi pendapat ulama kepada empat pendapat. Pendapat yang paling kuat di antara empat pendapat tersebut mengatakan bahwa mukadimah wujud maqdur nyan wajib. Cuma, jinoe dalam persoalan geutanyoe jinoe, setor nyan hôi tamong. Setor nyan meunurot analisa ulôn tuan, itamong dalam mukadimah wujud al-maqdur. Karena di sinan lé geutanyoe kon yue peuhasé kaya. Meunyoe peuhasé kaya nyan ghair maqdur. Mukadimah wajib tapi ghair maqdur. Hana ureueng peuhasé kaya. Cuma jinoe kaya nyang ka na, nyang ka tamiliki lé geutanyoe, nyan hak geutanyoe tatasaruf untuk tasetor haji, nyan maqdur lé geutanyoe. Karena kaya, karena kaya lé geutanyoe. Kaya nyang na sajan teuh, tabloe keundaraan, tasewa keundaraan nyan makdur. Berarti karena nyan makdur, itamong keu lam kaidah mukadimah wujud al-makdur, wajéb na pakuat. Ya, nyan jalur referensi ulôn tuan cok dan analisa ulôn tuan lagèe nyan. Mungkin nyan gai lé, nyan leupah ulôn tuan sampaikan. Terima kasih. Jadi, keukayaan di geutanyoe kana. Kana, meunyoe hase keukayaan nyan ghairu makdur. Ya. Jak mita usaha mangat na keukayaan nyan jelas hana wajéb. Hana wajéb. Kaya adalah wajéb rukun keukayaan kana. Kana. Kana cuma tinggai tamé u bank. U bank. Ya, betul. Jak mé u bank itu juga makdur. Makdur. Maka akhirnya melakukan itamong dalam kelompok wajéb. Wajéb. Wah, wajéb usaha. Oke, terima kasih. Dah, kamoe persilakan yang lain, Bu. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sang kan, nyoe bak kaidah nyoe ka meucét deuh dah, antara nyoe ngon kon deuh. Nah, peugah raya nyoe dalam timang kaidah nyan, tak? Tentu ujong-ujong jih hana empat poin jih. Jadi, jinoe duek persoalan bak tanyoe inoe. Na kheueh seutôt nyan wajéb untuk jak haji? Nyan persoalan jih. Ngon peue meunyoe tapeugah wajéb nyan, peue bab nyang hingga jih jeuet wajéb, peue sabab? Peue bab geutanyoe istiqrar haji deungon masa-masa nyang lewat deungon keukayaan? Atau nyan teumasuk istita'ah? Wujud, wujud zati dan wujud hakikat. Jadi, ureueng tanyoe jinoe, meunyoe istiqrar haji, lagèe geutanyoe peugah meunoe berdasarkan matan kitab, istiqrar haji geutanyoe na Ujong nyang paleng timu peue nanggroe matahari teubit, negeri di matahari teubit. Apa ya, Jepang? Jepang. Berarti berada pada 20 kilometer dari Ka'bah. Trok, insya Allah, itu. Ngon kuda trok jak itu. Apalagi ngon pesawat. Nyan jawaban nyang pertama. Nyang keujeuet, walau patôt jak, wajéb jak, itu jawaban untuk balaghah. Nyang namun, ban saboh lingka, ban saboh donya, karena Ka'bah berada di pusat, mandum trok jak itu. Paleng jauh u timur, 20.000 kilometer. Paleng jauh u barat, 20.000 kilometer. Paleng jauh u tunong, 20.000 kilometer. U barôh, 20.000 kilometer. Mandum trok jak situ na. Ngon kuda trok jak. Ya, 20.000 kilometer. Teukeudi beurangkat dari awai thon bak 1 Muharram jibeurangkat, trok. Itu lagu haji. Jadi, cocoklah kalau dalam mazhab Syafi'i menentukan haji setahun ke setahun. Nyoe nyang tapeugah nyoe istita'ah pertama. Istita'ah pertama. Nyang peugah. Geutanyoe Aceh lôn tukon limong sireutôh, 6.566 kilometer. Dari Lhoksukon u Ka'bah. 6.561 kilometer. Ini tangen kalau ya. Teuma nyang masalah jih peureulèe rufkah. Peureulèe rufkah. Tapakat jak tangen ini. Nyang masalah. Jadi berjalan yang diadatkan orang pada masa ke masa. Kemudian, masalah istita'ah. Masalah istita'ah satu meumada keu bandua. Nyang pertama, dalam Syarah Bahjah Zakaria Ansari, lam Tanbih, Yajuzu liman hajja hajjatal islami wa lam ya'tamir. Boleh bagi orang yang telah menghaji Islam, haji rukun, telah melaksanakan, dan dia belum umrah. Berarti dia haji, haji mantong. Umrah gohlom. Berarti lam haji nyang dilakukan nyan hana dilakukan umrah. Boleh untuk tahun ke depan mendahulukan haji tatamong. Umrah ditakhirkan kembali. Kemudian surah sebaliknya. Walimani'tamara umratal islami walam yahujja. Boleh bagi orang yang telah berumrah, umrah Islam, umrah wajib, belum haji, masih boleh mendahulukan umrah sunat. Haji ditunda kembali. Artinya, haji hana buku thôn nyoe, diundur untuk tahun ke depan. Namun, kalau sudah istita'ah, haji itu istiqrar atasnya. Lam syarah Bahjah. Kemudian, di dalam Fiqh ala Madhahibil Arba'ah, ulama Syafi'iyah berkata, "Huwa fardun alat tarakhi." Haji itu wajib atas boleh ditunda-tunda dari tahun ke tahun. Fa in akhkharahu an awwali amin qadara alaihi ila amin akhar, fala yakuna asiyan bit ta'khir. Jika mentakhir haji, ini bicara ureuëng sudah istita'ah. Meunyoe ureuëng gohlom istita'ah, gohlom namanya takhir. Jika dilambatkan haji dari awal tahun yang dia sudah mampu, dilambatkan, ditakhirkan kepada tahun depan, dia tidak berdosa. Dengan melambatkan itu tidak berdosa. Karena haji atas tarakhi, atas boleh dilambatkan. Tetapi, baru hana meudosa syarat dua. Syarat nyoe syarat nak bék meudosa bak meulambatkan. Nyang peurtama, alla yakhafa fawatahu. Bék jiyue keu luput. Jeuet jitakhir haji brat thôn keue, bék jiyue keu han teumé peubuet. Alasan yue teuh han teumé peubuet karena kibari sannihi, karena geutanyoe ka tuha. Atau leumoh daripada sampai, keukuatan hana lé. Takot, takot. Adakala takot karena hilang harta. Ya, hana takot keunan. Meunyoe bak talambat, nyoe lôn peulambat hana jak thôn nyoe, lôn jak thôn keue, takot singoh hai lôn jak lé, nyan hanjeuet peulambat. Meunyoe ka takot singoh hai lôn jak lé, hanjeuet lé peulambat. Artinya dosa bila dilambatkan. Ya, nyan ka wajéb phon dan dosa dengan dilambatkan. Nyan syarat pertama. Syarat nyang keudua, ayya'zima 'alal fi'li fima ba'du. Beuna azam lam até untuk berbuat di tahun depan. Nyoe syarat keudua. Lagée seumayang. Meunyoe miseue-iseue keudroe bak taseumayang, hana taseumayang, desya teuh. Miseue bak taseumayang, bak taduek-duek, bak taproh-proh haba, nyan desya. Nak bék meudosa, azam. Peuduek pansa, jeuet takuat, siat teuk. Lôn beudôh lam seumayang. Nyan barô han desya teuh. Jadi, setiap waktu muasa, tetap lagée nyan. rasa demikian penjelasan daripada ulôn tuan di ateueh tanggapan Teungku nyang ka lheueh tanggapan. Terima kasih. Terima kasih. Yang pertama kepada, melanjutkan memberi sanggahan, meunyoe menurut lôn perhatikan, bukan memberikan sanggahan, tapi beliau menginginkan marja', marja' yang konkret mengenai dengan wajib setahun ke setahun. Itu satu. Kemudian yang kedua, penempatan yang jelas haba nyang geukheun di dalam Fatawa Kubra. Nyoe na lôn kopi. Wa su'ila radhiyallahu an qaulihim wa ahmala ba'dhum syartan khamisan lil hajj, wa huwa si'atul waqti litamakkunihi minas sayri. Mal murad bihadzal waqti? Hal huwa muddah sanah bi ay yabqiya minha qadru ma yasilu bihi ila Makkatil Musyarrafah. Ya, sampai habis. Fa ajaba bi qaulihi al murad min hadza syarti annahu yu'tabaru fi luzumil haji la fi istiqrarihi alaihi. Nyoe nyan cukup matan nyan. Ya. Nyan nyang peureulée peuneumpatan jih beujeulaih pat tapeuduek haba di dalam Fatawa Kubra. Ya. Fa ajaba, Syekh Ibnu Hajar menjawab. Maksud ini syarat. Imkan sairi mungkin berjalan diiktibarkan pada wajib haji setelah didapat bekal dan rahilah, wa qad baqiya zamanon, beuna mantong tinggai masa yasa'ul wusula, nyang lôt untuk dijak sampoe keu Makkah deungon sairil mu'tadi, jalan nyang adat. Ghaliban. Geuboh surah jalan adat sikira-kira tidak memotong ia pada sehari akan leubeh daripada satu marhalah. Nyan meunyoe rahilah. Rahilah unta, kuda. Falau kana baina baladihi wa Makkata sanatan. Maka jikalau ada di antara baladnya si man dan antara Makkah sithon, umpamanya, disyaratkan bahwa kuasa ateueh umpama bekal dan rahilah bak demikian thon sekaliannya, mulai daripada awai thon. Meunyoe masa trok ijak u Makkah sithon, nyan syarat sudah bersiap dari awai thon. Famata madat lahu sanatun, apabila telah lalu setahun, artinya ka lalu masa mungkin berjalan orang-orang haji dan ka mungkin woe keu balad. Dia si man itu kuasa di ateueh ma marra, ateueh bekal dan kenderaan. Hana dijak, nyan bana luzumul haji lahu, nyatalah wajib haji baginya. Fa idza mata, nyan luzum istiqrar makna jih. Nyata luzum nyoe istiqrar. Fa idza mata, apabila mati atau jadi fakir sesudah itu, haji itu baqin fi zimmatihi. Haji itu kekal dalam zimahnya, karena dia itu orang istita'ah, kuasa ia akan haji, tapi hana ijak peulom. Wa mata mata. Apabila maté jih atau fakir jih nyang gohlom sampai mereka orang-orang haji keu Makkah, ureuëng laén ka geujak, jih hana jak. Gohlom trok ureuëng jak, jih ka maté di rumoh. Atau lheueh sampai mereka ureuëng-ureuëng jak haji, gohlom jipeubuet haji, jih ka meuninggai di rumoh jih, bana annahu lam yalzamhu hajjun. Nyatalah haji itu belum luzum atasnya, belum istiqrar. Demikian lagi jikalau fakir lheueh haji mereka dan gohlom sampai keu balad. Ureuëng haji ka lheueh haji, gohlom trok keu haji. Gohlom trok u gampông, ka maté jih di gampông. Nyan pih gohlom luzum, karena syarat istita'ah pergi dan pulang. Alanya. Fa idza mata ba'da imkani hajjin nasi. Apa itu, ya? Apabila maté lheueh mungkin haji manusia gohlom rujuk mereka, nyan nyatalah bahwasanya maté dia nyan itu mustati'un. Ya, yang kuasa. Bersama demikian takdir. Ya, takdir meunoe, meunyoe kira-kira sithon dijak baru trok u haji, nyan tuwah iktibar masa mungkin berjalan dari awai thon jih. Fala iskala fima dzakaruhu, maka han muskil, peugah lé Ibnu Hajar, han muskil pada barang nyang disebut lé mereka ulama laén. Peue teusebut lé mereka ulama laén, fa inna la na'tabiru sanatan wala dunaha wala aktsara minha daiman. Kamoe hana kamoe iktibar sithon masa mungkin jak. Hana kamoe iktibar di bawahnya sithon. Hana kamoe iktibar leubeh daripada sithon. Hanya saja al-mu'tabaru yang diiktibarkan muddatul lati yumkinu wusulu ilaiha. Nyang iktibar itu masa mungkin sampoe baknya masa keu Meukah. Dan ruju'u mungkin kembali dari Meukah dengan jalan yang ma'adat. Nyan nyang iktibar. Sehingga teukeudi itu laut. Itu takdir. Sehingga jikalau ada antaranya orang antara Makkah 4 hari, diiktibarkan kadar 4 hari bersama kembali. Atau sanatani, atau antaranya, antara Makkah 2 thon, iktibar kadarnya 2 thon. Itu atas keudi. Nah, atas keudi. Tapi dekat ukur dengan bulatan bumi, hai jak masa 2 thon. Kata keudi. Ka meuseunyoe. Kiban ilée taiktibar masa mungkin berjalan. Hai, trok tajak. Meuseu ada 2 thon trok tajak, dua tajak cit. Teukeudi. Ya, nyan teukeudi. Tapi kejadian hana. Dari ujong nanggroe timu geujak Makkah. Ngon Honda geujak jinoe. Sithon ka trok, atau hantom sithon. Nyan ata teukeudi untuk jiduek huköm mubalaghah, wajéb jak kalau masih imkan sairi. Tapi nyang iktibar imkan sairi tetap setahun ke setahun. Enggak. Hemah, Abi. Enggak, enggak. Pertama ilée nyang inti iskal di watée, gara-gara geuihmal syarat nyan. Nyang inti iskal cit teukeudi na ureuëng han meucapai peurjalanan dalam sithon. Cit nyan phon masalah. Jadi, meunyoe tapeugah mubalaghah, nyan peurtama ilée panyang that bak geujaweueb lé Ibnu Hajar. Keumudian nyang likot cit na meutuléh, "Fala na'tabiruha sanatan." Kan? Jadi ata geukeudi ukeue nyan tapeungiek dari nyan, kan? Jadi nyang penting ilée pokok, fala na'tabiru. Fa inna la na'tabiru sanatan. Hana iktibar thon. Mana hana iktibar, ni hana baca itu. Hana peugah syarat sithon, hana peugah syarat di bawah sithon, hana peugah syarat leubeh daripada sithon. Ya. Hanya saja nyang iktibar masa mukim berjalan menurut nanggroe masing-masing. Ya. Oh, mik, tunjuk mik. Jadi menurut mukadimah nyang peugah di Abi Bayu, meunyoe takalon kondisi adat, secara adat, meunyoe takalon jinoe, meunyoe binan luwah rumoh peugah bunoe, adat meungon dapat tajak hana itu. Nyoe ka teulepas daripada nyan. Memang nyoe dak teujadi, memang singoh suatu keujadian teupeuluwah rumoh lé Allah Taala. Jijak rumoh lé Allah Taala. Sehingga bibit keujadian nyan nyoe, umpamanya, teujadi. Nyan paki. Peue hana wajéb jak keu ureuëng nyan? Ya. Kemudian dalam syarah Muhadzab, "Wahtajja ashabuna." Neumeudali oleh sahabat-sahabat tanyoe, haji sithon keu sithon. "Idza akharahu min sanatin ila sanatin au aktsara." Apabila jipeulambat haji dari sithon keu sithon atau aktsara, dari sithon keu 2 thon, dari thon nyoe thon keuh jak thon keulhèe, nyan yusamma muaddiyan, geupeu nan jih ureuëng tunai, kon qadha. Karena masa seulama gohlom maté masa haji. Jadi nyang ka cok inti min sanatin ila sanatin, min sanatin ila sanatin. Kon min sanatin ila sanataini. Nyan hana lafaz. Nyan. Ka. Sehingga tanyong sahabat, "Ali ammina hadza am lil abadi?" Apakah haji ini untuk thon nyoe sagai atau untuk selamanya? Jawab Nabi, "Bal lil abadi," untuk selamanya. Artinya, peubuet pada setahun, glah untuk selamanya, karena atas seumur. Jadi, iktibar setahun ke setahun. Ya. Dan Nabi sendiri, lagèe bunoe geupeugah lé Abu Syafi'i, Nabi neuhaji bak thon ke-10. Padahai likot nyan, Nabi na neujak Prang Hunain. Prang Hunain, dan neuumrah Nabi. Ha, pada buleuen Dzulqa'dah. Di antara umrah Nabi ngon antara haji cuma padum uroe teuk. Hai Dzulqa'dah ngon Dzulhijjah, padum uroe teuk. Tapi Nabi hana neuhaji. Neuwoe. Bak thon ukeue, thon ke-10 Nabi neujak. Itu artinya, haji jeuet keu sithon keu sithon. Nyan contoh. Jadi, meunyoe masa haji, haji dari thon pertama sampai gohlom maté geukira sama tuntutan, sungguh watèe meuninggai teuk maksiet geutanyoe dari thon-thon wajéb. Dari thon-thon wajéb, 10 thon hana tajak haji, bak ujong 10 thon meuninggai, sungguh geutanyoe maksiet dari thon-thon wajéb, 10 thon geutanyoe maksiet. Pakon thon likot hana maksiet? Artinya, thon likot hana jeuet wajéb, kamoe minah kukeue, minah kukeue, minah kukeue. Nyan, hanya demikian. Ha. Baca, Abi. Nyoe keu muphom, gohlom muphom. Apabila antara jih deungon Meukah sithon, nyan pajan mulai jak? Peue jipeuawai dari thon bukon haji atau watèe thon haji? Nyan lagèe. Bèk ilèe. Nyoe untuk sanggah bagaimana? Kon, jadi meunoe kon karena Walid Munir neuyue peujeulaih masalah atra fatwa kubra. Oh. Kemudian ketika peujeulaih, gohlom jeulaih bak ulôn tuan, ka jeulaih ureueng laén. Terima kasih. Apa juga bila memang na sithon tanyoe tajak keudeh u Meukah. Sedangkan nyoe imkan geutanyoe mungkin geutanyoe dan bukon istithaah, dan ék takarat dalam thon nyan hana meurumpok. Nyan apakah tajak sigohlom thon istithaah nyan, atau dari istithaah nyoe geutinjau? Nyan sagai. Tajak nyan. Nyan, tamulai jak. Dalam Hasyiah Al-Bajuri. Dalam Hasyiah Al-Bajuri, syarat imkan sairi. Wal muradu bihadzal imkani. Maksud dengan ini imkan sairi, kekal daripada zaman, mantong tinggai dari zaman, lheueh na bekal, lheueh na kenderaan, masa nyang mungkin jak untuk peubuet haji. Kemudian dalam Hasyiah Bajuri, dalam Hasyiah Islam, geupeugah, asyara bidzalika, oleh syarih di luwa mengisyarah dengan geupeugah, maksud dan imkan peutinggai masa jak, yang bahwa imkan berjalan innama yu'tabaru min hinil istita'ah. Imkanu innama yu'tabaru min hinil istita'ah. Imkan sairi geukalon mulai kutika kana kenderaan. Bila ka beurangkat laju, meuteumé peubuet haji keudeh, meuteumé tuah jak. Nyan. Dan syarat istita'ah nyan beudawam sampai masa ka tamong buleuen haji. Nyan meunyoe lagèe nyan surah bi ka bertentangan ngon uyueb nyan. Artinya uyueb pageut, wala budda an yujada nahwu zadi wa rahilah fi waqti faman bainahu wa baina Makkah syahrani mislan, law istata'a Sya'bana wa Ramadana lam yu'assir dzalika fil wujub alaih. Meunyoe peugah nyan wajéb na kenderaan, tapi na kenderaan jih buleuen Sya'ban, sedangkan jih puasa jih untuk jak dari di rumoh keupada Makkah 2 buleuen. Tapi nyoe kan geupeugah Ibnu Hajar hana wajéb. Nyan la budda tambahan. Kan tambahan, nyan tapahami daripada makna syarat. Karena meunyoe lagèe nyan mupok dari, meunyoe peugah wajéb jak sigohlom thon nyoe payah tabeuseuek begitu. Nyan Ibnu Hajar syarat untuk wajéb jak haji, nyoe beu-istita'ah dalam buleuen. Nyan persoalannya. Istita'ah nyang kana awai, istita'ah awai untuk sairi. Kiban? Istita'ah awai untuk sairi. Betul. Ka. Kemudian ka trok tajak u Makkah, syarat beuna istita'ah cit untuk peubuet. Oh, betul. Oke. Nyang masalahnya ka dipahami. Ari lakèe meu'ah. Nyoe, kamoe dalam buleuen pat deungon teugas teuntang awai thon. Nyang tapeugah thon, awai thon nyan keu Asyhurul Haji nyan, atau awai thon Muharram. Kemudian ketika pembahasan-pembahasan mungkin lagèe Syahrani. Ha, nyan karena trok 2 buleuen nyan Syawal, berarti kon awai thon bagi gobnyan. Jadi na Rajab awai thon karena trok 2 buleuen. Nyoe peuet uroe, peuet uroe teuk awai thon. Jadi, Jadi, 'an sanatin ila sanatin nyang di dalam referensi-referensi bunoe, meunyoe takalon papa laén watée geutahkik masa phon pasék, masa nyang mungken lijah. Jadi, kheun sanatan 12 buleuen nyan diiktibar. Jadi, lagée-lagée mantong keu waktu nyang dibutuhkan untuk sampai. Jadi, sithon siuroe. Tapi kan sebelum sithon siuroe nyan payah na berangkat. Nyata, nyata. Udah, na selamat tiba, tentu. Titik awal thon nyan ketika tabicara thon pat tategaskan berarti. Oh, Muharram, meunyoe tategaskan Muharram, sedangkan tarikh jih, meunyoe ureueng trok buleuen Rajab, buleuen Rajab. Buleuen Rajab, berarti buleuen nyang mencapai nyan. Jadi, ini ka beda-beda awai thon ureueng jiôh ngon awai thon ureueng trok. Nyoe abi, maaf, abi ke. Jadi, Dzulhijjah bak akhé thon. Buleuen Dzulhijjah bak akhé thon. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Dzulhijjah terakhir. Nah, kemudian geutinjau, itu tinjau istita'ah, ya. Tinjau istita'ah. Ibtida wajéb sehri. Nyoe wajéb sehri, kon wajéb peubuet. Wajéb sehri, ibtida istita'ah. Jan nyang istita'ah. Geutanyoe istita'ah punya bekal, punya kendaraan bak buleuen Safar. Berarti hinan ibtida wajéb sehri. Ka. Kemudian taukur teuma dari bulan Safar kepada untuk tateumeung peubuet haji, mantong mungken untuk tajak. Dari mulai istita'ah, min hinil istita'ah. Meunyoe dari waktu permulaan istita'ah, meunyoe ka tinggai masa, trok tajak tateumeung peubuet, wajéb jak. Hana lé tinggai masa untuk tateumeung peubuet, hana wajéb jak. Nyoe untuk sehri. Ya. Demikian. Jadi, singkat saja, puncak haji wukuf di Arafah. Nyan puncak haji. Jadi, tatrek teuk u likot yoh gohlom Arafah. Berapa lama kita butuh waktu untuk berjalan setelah lengkap semua? Sehingga troh geutanyoe keunan u Arafah, tateumé wukuf. Oh, meunan nyang maksud sanah, 2 sanah, 3 sanah. Jadi, meunyoe nyan maksud, sanah nyan hana murad. Hana murad sanah nyan. Karena nyang geungieng mungken jak sampai troh keunan teumé wukuf. Jadi, troh, troh, 3 uroe, 3 uroe, 2 uroe, 2 uroe. Nyang meunan maksud nyoe, nyoe peugah aju. Nyoe nyang bunoe, haji jeuet tapeucut dari thon keu thon nyoe jan buet, nyang bicara bunoe buet. Buet haji jeuet tarakhi. Buet. Geutanyoe ka istita'ah. Thon nyoe ka istita'ah untuk peubuet. Hana tapeubuet thon nyoe, tapeubuet thon keue. Jeuet, itu bab peubuet nyang tabicara. Ka, jinoe nyang bicara jinoe bab sehri, bab berjalan. Jadi, meunyoe bab peubuet, bunoe ureueng ka lheueh istita'ah. Meunyoe gohlom istita'ah, ka lheueh tamong bab peubuet. Ka. Jadi, ka tamong bab peubuet, ureueng ka na istita'ah, hana peubuet. Takhir thon keue, boleh. Walau haji nyan istiqrar, nyan deuh. Tapi nyang huköm takhir boleh. Jinoe bab sehri. Bab sehri teuseurah 'oh na jiôh gampông deungon Makkah. Mulai daripada istita'ah. Itulah yang disebut dalam kitab, yabqa zamanuh. Ba'da wujudil ra'dati wa ra'yati yabqa zamanuh. Teuseurah 'oh na jiôh gampông deungon Makkah. Pokok jih, trok keudeh beutateumé peubuet haji. Wajéb jak. Meunyoe tinggai masa hana tateumé peubuet haji, hana wajéb jak. Walau keu kendaraan kan. Nah, demikian. Jadi, lôn kira sudah cukup jelas, ya, yang menyangkut dengan, ya, imkan sairi dan yang menyangkut dengan pindah dari tahun yang sanggup tahun ini pindah kepada tahun depan. Oke. Bagaimana? Silakan. Bèk lé, bacut. Nyoe poh 12 kureueng 15, poh 12 kureueng seperempat. Peue poh lé pakat tiup. Kemudian hana geujok watèe habéh. Masya Allah. Ini sampai pagi, nyang piôh beuet, nyang piôh rukon. Bukan enggak, Teungku, hana masalah. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan kamoe kepada Abi di Bayu dan Abi di Paloh Baténg, dan kepada Walid sebagai moderator. Jadi, bunoe lagèe nyang ka gurèe moderator inginkan, bahwa tanyoe tainginkan saboh referensi nyang konkret. Jadi, nyang ka paleng konkret dari referensi-referensi nyang ka disampaikan lé gurèe-gurèe ulôn mandum, yaitu referensi daripada kitab Fatawa Kubra Ibnu Hajar. Di sinan sareh dan Abi sampaikan bahwa bak kata fa inna nyan keuh nyan mubalaghah. Dan nyan mantong amrun muhtamal, atra nyang kemungkinan mubalaghah dan kon mubalaghah. Untuk keu murajjeh nyan mubalaghah hana murajjeh nyang sareh. Keu murajjeh kon mubalaghah hana nyang sareh. Teutapi nyang mafhum na nyan bahwa kon keu balaghah nyang mafhum na. Toh nyang mafhum ni dua poin. Nyang peurtama, dari referensi kitab Balaghah Jauhar Maknun. Ubena murajjihat mubalaghah saboh-saboh kalam, inan bak matan fa inna nyan hana nyang meukeunong meusaboh, meunurot seupeungeutahuan tuan. Nyang keudua, lanjut daripada pertama nyan, lhèe boh poin nyang keudua, untuk udul, murajjeh keu udul dari matan sareh fatawa Syekhuna Ibnu Hajar hana murajjeh keu udul. Keu ta'udul bèk ta'artikan lagèe nyang ka tuléh. Artinya ta'udul nyan beu nyan mubalaghah, hana murajjeh keu udul. Hana murajjeh. Nyang keulhèe nyang teurakhir, bahwa nyan bukti amrun muhtamal dan kuat nyan bahwa kon mubalaghah, nyan makam ta'lil. Ata lam fatawa Syekhuna Ibnu Hajar nyan bak kata fa inna keu nyan makam ta'lil dari fala iskala lahu. Jadi makam ta'lil nyoe seupeungeutahuan dari luwa hana pernah untuk geutaklil saboh-saboh peukara nyoe geupeugah dalam bahasa balaghah. Hana. Dalam referensi kitab Jauhar Maknun. Óh lheueh nyan, watèe geutaklil ukeue qadhiyah fa inna geuseubut daiman. Daiman geupeulahé lé Syekhuna Ibnu Hajar jihad qadhiyah muwajjahah maddah jih dawam. Jadi hana iktibar sithon dua thon, artinya dalam seupajan mungken masa, sithon dua thon, lhèe thon, peuet thon, sitaah. Artinya dawam. Jadi meununjukkan lé Syekhuna Ibnu Hajar geupeusareh wajah jihad qadhiyah ta'lil nyan. Biasa wajah jihad nyoe hana geusareh lam kitab. Jadi setiap qadhiyah lam kitab nyoe mandum dalam qadhiyah 15 boh qadhiyah muwajjahah. Biasa hana geusareh jihad jih kiban. Peu kheueh dawam seubut mahmul keu maudhu. Peu kheueh hana dawam. Peu kheueh darurah, peu kheueh hana darurah. Tapi na geusareh daiman. Sareh geutuléh. Artinya bu, inan kon geujak mayang-mayang. Artinya kon geupeugah mubalaghah na. Memang lagèe nyan untuk idhar la iskala dari ke. Oleh nyan nyang keuselanjutnya, ikeue daiman geupatron deungon wa innama lé Syekh Ibrahim Hajar. Wa innama lam kitab balaghah, referensi Syuruh Talkhis Jauhar Makmum Ijid, innama salah saboh adatul hasar. Artinya, atra ikeue innama nyan adalah mahsur tok nyan surah. Bahwa ilikot ka geupeugah dawam huköm hana iktibar sanah aksar, pokoknya seulama sanggup. Dan ukeue nyan geupatron wa innama. Hanya saja, artinya al-mu'tabar ikeue innama, al-mu'tabar lagèe nyang disebut ikeue innama nyan. Hana tajawaz meulampaui surah al-mu'tabar di luwa nyan. Nyan mafhum keupada amrun muhtamal balaghah bunoe, nyan jitunyok bahwa nyan kon mubalaghah. Nyan nyang murajjih, walaupun murajjih kon sareh, seucara mafhum nyan murajjih jih, bahwa haba lam kitab Fatawa Syekh Ibnu Hajar nyan hana geuneuk mubalaghah. Ateueh dasar poin-poin nyang ka teusampaikan tadi. Nyang keudua, masalah keudua, jadi meunyoe bak seupeungeutahuan lôn di sinan bahwa iktibar berarti bunoe isa'ah nyan keuh hana sithon keu sithon, artinya dalam arti bila isa'ah berarti 5 thon keu 5 thon. Cuman maksud lagèe Abi baca bunoe lam kitab Syarah Bahjah, sithon keu sithon lam artian yajuzu ta'akhur. Boleh takhir, artinya sanah ila sanah lam artian yajuzu ta'akhur. Lagèe nyang ka disareh lam kitab Syarah Ghayah Usul, Abi Zakaria Al-Ansari. Oleh nyan nyang selanjutnya lôn cukôp bacut ata bunoe bak phon, nyang bahwa keu masalah kaedah bunoe nyang muqaddam wajéb nyang wajéb. Meunyoe bak seupeungeutahuan lôn tuan nyang kaedah ka ateueh peunduduek droe, cuma na gurèe bunoe sampaikan nyan geupeugah hana makdur, yaitu seutôt nyan hana makdur, nyan berarti ka taneuk artikan makdur meunurot peungeurtian tanyoe. Dalam kitab Syarah Hasyiah Al-Atari, yaitu syarah hasyiah daripada Jam'ul Jawami', ataupun lam kitab Syarah Abu Zakaria Al-Ansari Ghayatul Usul, geutafsir makna al-maqdur al-muktasab. Seutôt péng nyan adalah juz'un minal muktasab. Karena kon makdur artinya lam pengertian Allah sanggup, sanggup, sanggup. Kon meunan makna al-maqdur. Al-maqdur nyang ka geutafsirkan lam kitab Jam'ul Jawami' ngon lam kitab Ghayatul Usul, meunyoe gurèe baca bunoe lam referensi kitab karangan ulama dari Yaman, sama nyan substansi jih, arti al-maqdur al-muktasab. Oleh nyan lagèe Abi sampaikan, meunyoe keuneuk tapeugah nyan berarti muqaddam wajéb-wajéb, beupasti wajéb ilèe. Ka pasti. Keu masalah istita'ah ka pasti. Cuma jinoe nyang khilaf tanyoe malam nyoe bak tafsir wujud rahilah. Meunyoe keu kategori sa'ah ka mandum ka muwafaqah, sesuai. Cuma lam kasus nyang bak surah lagèe uroe nyoe, na geukategorikan wujud rahilah atau hana. Ateueh ureueng nyang peugah musbit, nyan kondisi uroe nyoe, konteks zameun nyoe hana wujud rahilah. Ateueh ureueng nyang manfi, nyoe kondisi zameun nyoe wujud rahilah. Dan nyoe cuba tatarjeh, peue nyoe hana wujud rahilah konteks zameun nyoe, nyoe bak surah hana péng. Karena meunyoe telepon keu hana péng, nyoe siat hana bisa. Artinya nyoe keu hana péng ka sepakat, cuman bak tafsirkan wujud rahilah tepat. Arti meunyoe berarti nyoe konteks zameun nyoe hana wujud rahilah, nyan peue murajih. Meunyoe konteks zameun nyoe wujud rahilah, peue murajih jih? Murajih nyang keudua jelas. Wakèh al-yad la yartafi. Hai, jinoe ada nyang jinoe. Seumum manusia nyoe rahilah uroe nyoe na peue hana? Pasti seuôt na. Meunyoe tapeugah hana lagèe tapeugah lampu na hu, tapeugah hana hu. Mandum na, na rahilah. Cuman, nah, cuman rahilah nyang ka na nyoe dipeutempo lé pemerintah 20 thon, 25 thon. Jadi dalam artian watèe geupeugah lam matan Minhaj wujud rahilah. Nyan wujud rahilah dalam ileumèe mantek peu kheueh wujud rahilah bil quwwah ataupun bil fi'li. Untuk tarjih bil fi'li bil quwwah hana murajih. Amrun muhtamal, cuman keu pasti. Keu bil fi'li brat keu han pasti, keu pasti. Wujud bil quwah brat keu pasti. Pakon? Hana lom matan kitab seupeungeutahuan lôn tuan. Hana lom matan kitab nyang geutafsir inan adalah wujud rahilah bil fi'li kah atau bil quwah kah. Hana lom matan kitab nyang tafsir saboh dua nyan. Artinya, lam matan kitab seluruh fikih mazhab Imam Syafi'i, wujud rahilah titik. Hana geupeugah bil quwah ataupun bil fi'li. Aturan qadhiyah teutap na, nyang tapeugah haba pasti meunyoe kon bil quwah pasti bil fi'li. Tetapi dapat tafahami dari murajjih nyang mafhum, inan wujud rahilah bil quwah. Artinya, kon wujud bil fi'li kon meusti beuna ju, kon dalam arti kata meusti wuku' atau meunan. Imkan pakon beurani tatarjih nyan makna wujud bil quwah? Karena watée geutafsir dalam seubahagian kitab, lagée gurée bunoe di Cot Rhueng peugah, jeuet rahilah droe ataupun isti'jar. Sewa. Patron sewa nyoe, nyoe bil quwah. Patron sewa bil quwah, kon bil fi'li. Nyan sepintas ataupun bacut nyang na bak lôn tuan. Leubeh lé kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Ka bak ilée, Abi jaweueb bah ureuëng nyoe ilée tu. Oke, silakan. Jadi nyang lôn neuk peugah hana relevansi sebenarnya. Jadi nyoe acara nyoe pelajaran negara. Jadi bèk serangan nyoe menghadap kepada penyeimbang, bukan penyeimbang nyoe. Jadi nyoe bah, Musbet Mukri bah sama-sama kamoe review. Untuk terakhir kita lagi keunan. Ya, ya kan? Nyoe nak keunan mandum keu, nyoe nak keunan. Sehingga benar kata kita nyoe bak masalah kitab Fatawa Kubra. Nyang takalon keunan bicara masalah masa. Sesudah wujud istita'ah. Sementara bak istita'ah nyan kalau na sepakat ngon istita'ah. Karena mandang nyan, sehingga kada pada pokok ya. Setor na nyan peue itamong lam istita'ah, mana nyan bahasa dia. Nah, nyan ka itamong tu soal masa nyan terserah ni. Nah, jadi nyan nilai balon, nah, tu balon. Langsung jawab. Nyoe, ha? Bak soe? Oke, silakan. Iron golom musuh tiga. Kan dia guna pun long dah tadi guna. Dah dengar? Yang kita berat sudah kemana? Jadi, bunoe masalah wujud rahilah. Ilôn meunyoe ka bil quwah bil fi'il nyan rah noh deungoe lé. Ka trép meunan lôn deungoe nyan. Tapi persoalan jih, peue wujud rahilah nyan, bil quwah atau bil fi'il? Nampaknya bil fi'il. Ya, benar kan? Bil fi'il. Dengan bukti dalam bunoe, bi ayyajida zada war rahilah wa qad baqiya zamanun yasa'ul wusula ila Makkah. Keupeue tatanya, meunyoe bil quwah? Ha, ilôn nyan nampak jih adak sagoe nyan. Meunyoe rajih hancu ilôn. Ha. Lagèe nyan sementara, meunyoe kon bil fi'il, keupeue wa qad baqiya zamanun. Oh, nyan mantong ilèe bacut, sabab belajar muzakarah buat apa. Ha, demikian. Gohlom lé, si Petroh ngon pibok sapo lé peugah haba. Lôn baru lôn meumin nyoe. Ya. Jadi, nyoe ka meuleset bacut pembahasan. Karab jibloe laén, jadi pokok ka hana meuholi. Jadi, nyang peureulèe geutanyoe, Abi Bayu, di ateueh aslam nyoe deh, meunyoe ulôn tuan dua boh ibarah di dalam fatwa, deungon dak kitab laén nyang geuteuntukan watèe, nyan ulôn tuan hana muphom. Artinya, bak teumpat nyang geuteuntukan watèe, bagi ureueng nyang trok di sithon. Bak nyang hana geuteuntukan watèe, nyan trok di ateueh sithon. Jadi, hana, memang nyan hana kait watèe. Ulôn tuan nyan hana dawa, teurimong. Nyang jeuet keu masalah jinoe, bak wujud, ha, peue nyang meunoe? Ha, kenderaan, salah saboh daripada syarat wajéb, rahilah. Lôn rasa nyan asai peumasalahan, ci peuteupat wujud rahilah. Ya, jadi, alangkah leubeh baik meunyoe lôn tuan taci rujuk bak matan-matan kitab nyang sareh daripada tajak tanggong lé tanyoe deungon kaidah-kaidah. Seudangkan tanyoe kon mujtahid ureuëng timang kaidah. Kaidah nyan, nyan alat bagi mujtahid. Seudangkan geutanyoe cuma tacok nyang ka lheueh geupeutimang lé mujtahid deungon kaidah nyan, kon tajak u bak kaidah laén. Meunyoe mantong na nas nyang sareh. Ka. Jadi, na dalam kitab-kitab nyang geutafsirkan deungon wujud rahilah nyang meunurot lôn sang sareh that. Dalam kitab Bucairimi dan saboh teuk dalam kitab Nihayah, bak mentafsirkan wujud rahilah dalam, "Wal muradu bi wujudiha qudratu 'alaiha bi syira'in aw isti'jarin." Nyan kan cukup kareh, sampai hana dawa tadi. Nyang geukheun deungon wujud di sinoe menguasai di ateueh kendaraan. Meunyoe uroe nyoe lheueh tasewa hana bak jaroe, hana jeuet tacok, na kudrah. Nyan, lôn rasa nyan sampai hana dawa tadi. Peue hana Islam? Sekian. Jadi bacut jinoe taseutor péng bak pihak nyang mengurus perjalanan haji. Nyan meunyoe meunurot lôn perlu taperjelas. Nyan status setoran nyan peue na. Peue status jih nyan adalah untuk sewa atau status itu adalah titipan? Meunyoe status nyan untuk sewa, ka maklum barang nyang tasewa beuna. Óh lheueh nyan barang nyang tasewa jeuet tamanfaatkan langsong bak watée nyan. Cuma nyan pih hana jeulaih cit lom, peue na di barang nyan. Meunyoe bak lôn barangkapeue jeuet na. Nyang penting teumicoh na, hana kudrah dari kendaraan. Jadi sama dengan meunyoe jinoe taseutor untuk jak u haji nyang jangka jih 25 thon ukeue, nyan seutor nyan hana kon sewa. Meunan maksud? Sewa pih jeuet, kon pih jeuet. Oh, ya. Nyang maksud nyan kon untuk guna kendaraan. Ya. Deungon dua boh nyan peue sewa peue kon, kendaraan hana jeuet takuasai, hana kudrah. Kendaraan jijok, cuma hana jok jinoe. Nyan pih nyan hana kudrah kon. Maka jih peureulée tafsir wujud, karena bak watée ka sewa ka wujud, kudrah ka lom na. Watée ka na kudrah ka jeuet pakai. Ka meunan muphom bahasa Arab. Cukup, Irun. Boleh, boleh. Boleh. Gimana? Boleh inoe ilée, boleh inoe. Kan ilée. Soe awai teungku ngon teungku? Soe awai? Soe awai teungku ngon teungku? Soe awai? Awai teungku Dela. Lanjut. Mungkin ulôn teumasuk hana lupa deungoe. Ulôn bunoe bak awai na lôn kheun deungon dua boh bahasa, yaitu wajéb safir saboh, kemudian wajéb peubuet saboh. Maksud wajéb peubuet, wajéb peubuet haji dengan artian lagée taniet ihram dan sebagainya. Meunyoe lôn rasa meunyoe nyan na musallam di antara geutanyoe, ka habéh masalah. Peue nyang habéh masalah? Ibtidak safir, wajéb safir. Apakah wajéb safir itu memastikan tanyoe tatunai peubuet lam watée hana iktibar? Teutapi nyang geupeugah istithaah dalam prediksi geutanyoe eunteuk untuk tapeubuet buet watée trok musém haji. Walau sithon masa ka tabeurangkat. Titik. Jinoe logis mantong, tujuan tasetor untuk 25 thon peu kheueh untuk memastikan tapeubuet haji dalam watée atawa memastikan untuk jeuet tasafir. Meunyoe Meunyoe meumastikan untuk jeuet safir, jinoe jeuet tajak, hana payah setor. Meunyoe bicara untuk tapastikan tapeubuet lam watée, hana logis, hana peureulée 25 thon untuk meurumpok Zulhijjah, meurumpok Syawal, hana meusti. Hai bijak teungku, gob jeuet geujak keu Yaman. Dan hana mustahil jibi idin, artinya prediksi. Lagée kota uroe nyoe dipeusempit karena. Ukeue bisa dibesarkan kota. Sewa, tapeugah 20 thon, kadang-kadang 25, tergantung kondisi deh. Bisa jadi 5 thon. Jadi, tujuan makasid dari setor peue? Untuk pasti jeuet tapeubuet haji lam watée atau untuk safir. Meunyoe tujuan safir, malam nyoe jeuet tajak. Hana peureulée 20 thon. Nyan logika daripada makasid nyang tabicarakan bunoe. Jadi, payah tapeuteuntée lé bicara tanyoe nyan untuk memastikan tateumé peubuet lam watée atau untuk tidak safir sehingga mungkin tateumé peubuet lam watée. Meunyoe teukeudi taplueng bak masalah cabang, deungon tapeutimang kaedah, nyan mungkin geutanyoe ka jiôh that tatrén. Inoe Musallam peue hana? Tujuan setor peue? Ibtidak safir, ya. Ibtidak safir, ya. Nyan ibtidak safir. Nyan ilée. Ibtidak safir laén deungon masalah peubuet haji lam watée, laén. Tidak safir untuk peubuet haji. Untuk peubuet haji. Kon peubuet haji. Meuikat dua haji. Pane meuikat dua, bukti jih meunyoe teukeudi hana mampu lé, hana payah peubuet. Ka tadudoe gohlom teuwatée, deungon tajak bak jalan meucoban. Tapi bicara bunoe kan wajéb safir bicara ilée. Jadi mohon setidak jih makasid geutanyoe tapeujeulaih ilée. Bila tapeugah setor, tujuan setor peue? Teuh karinah jih. Meunan. Meunyoe jawaban jih sekedar ibtidak safir lagée meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, keupeue 25 thon, malam nyoe jeuet beurangkat. Jadi lôn rasa meunyoe nyan hana tapeukerucut ilée, jiôh that roh ta. Terima kasih. Ya, silakan Teungku, Teungku bri tanggapan. Nyoe adak bak surah main bola injury time. Silakan. Mungkin ulôn tuan lôn tambahkan atau ulôn tuan perjelas apa nyang ka ulôn tuan jelaskan bunoe bak awai-awai. Tujuan daripada setor itu adalah untuk memastikan hasil istita'ah. Istita'ah nyoe adalah bagian daripada syarat-syarat haji. Syarat haji mandum boh istita'ah. Kemudian istita'ah nyoe dihasilkan deungon limong boh syarat. Salah satu jih wujuduz zad, wujudur rahilah. Jadi, rahilah pada saat nyoe harus disiapkan terlebih dahulu. Jadi, persiapan rahilah itu dengan bayar ongkos haji. Nah, maka kaedah nyang ulôn tuan ulang nyoe, mukaddam wujud wajib, al-maqdur wajib. Cuman timbul pertanyaan, tanyoe kon mujtahid, peue ureueng peutimang kaedah. Karena tanyoe mukallid, maka tanyoe peutimang kaedah. Ya, karena tanyoe mukallid, maka tanyoe peutimang kaedah. Meunyoe mujtahid, cit hana peutimang kaedah. Karena lam kaedah nyan na saboh surah, hamlu far'in ala far'in, likaunihima dakhilani tahta qawaid. Jadi, hamlu far'in ala far'in itulah ilhaq. Dan ilhaq itu, itulah mainan para mukallid. Sedangkan mainan para mujtahid qiyas. Qiyas itu keras, tidak bisa dipakai oleh mujtahid. Yang bisa dipakai oleh mukallid seperti geutanyoe nyang udeb pada zaman mukallid adalah ilhaq. Dan ilhaq itu dioperasionalkan oleh qawaid. Karena qawaid adalah amrun kulli yantabiqu alaihi ahkamu juz'iyah, tufahamu ahkamu minha. Pendapat tajussuki, pendapat asahari kanunun tu'rafu biha ahkamu la nassa fiha min kitabin aw sunnatin. Jadi, meunyoe tapeugah kawaid nyoe kon peunajoh mukallid, itulah yang setuju peunajoh mukallid. Karena di situ adanya ilhaq, dan ilhaq itu adalah miniatur daripada kias. Kias nyang hanjeuet peunajoh mukallid, kias peunajoh mujtahid. Mungkin lagèe nyan. Jadi, mukaddam wajib, mukaddam wujudul wajib, wajib. Contoh, perintah sidroe gurèe kepada aneuk murid, perintah sidroe ayah kepada aneuk miet. Kacok siat boh kayèe di ateueh bubông. Nyan lé aneuk untuk jicok boh kayèe di bubông payah reunyeun. Reunyeun nyan secara otomatis wajéb icok untuk hasé icok boh kayèe di bubông. Nyan ka aplikasi daripada kaedah mukaddam wujudul wajib, wajib. Jadi hana secara otomatis mita reunyeun untuk ék u ateueh bubông, nyan adalah bagian daripada buet peurintah icok boh kayèe di ateueh bubông. Mungkin nyoe ulasan singkat daripada lôn tuan, semoga jeuet bermanfaat. Sekian dari lôn tuan. Jeuet, jeuet bacut. Jeuet. Jeuet, bacut teupeu jeuet, bacut teupeu jeuet. Kan. Kan nyang meukeunong ada Thailand. Kan bèk lé, minyeuk. Oh, ni pada dah. Tajuk ke apa? Silakan. Jadi nyoe, peuteumpalong kaedah peumulai bukon nyoe. Mukadimah wajéb, wajéb. Nyan masalah. Bila mukadimah wajéb haji, seutôt anha. Maka seutôt anha nyan wajéb. Wajéb haji nyan bukan wajéb. Beuna limong syarat. Nah, nyang keulimong syarat jih istita'ah. Istita'ah di antaranya adalah wujud rahilah. Nah, jadi meunyoe gohlom wujud rahilah, gohlom wajéb. Jadi haji nyan gohlom lagèe wajéb watèe nyan, karena gohlom wujud rahilah. Kiban takheun huköm bahwa seutôt haji nyan wajéb? Kiban takheun jih mukadimah wajéb? Nyang ka wajéb. Keucuali dua kaedah nyan, lagèe bak wajéb Jumat. Nyang keumudian, mukadimah wajéb takheun juga, ataupun wasail, yaitu khuruj, jak masjid. Jak masjid nyan wajéb. Bahkan karena Jumat nyan wajéb. Meureumpok wajéb Jumat, hana meusyarat deungon khuruj. Wajéb keudroe laén masalah. Karena untuk menghasilkan nyang wajéb jih, maka wajéb nyoe. Sementara bak haji, kiban takheun wajéb, ulama istita'ah. Kiban takheun nyang mukadimah wajéb, nyang tah nyang wajéb. Haji keunan wajéb karena gohlom na istita'ah. Jadi kaedah nyan ka muta-muta basa. Teutap lagèe bunoe nyang peurimang dan peunyimbang. Kaedah nyan kaedah dua, nyan bukan mukadimah wajéb keuh. Mukadimah ata hana mubuet. Karena haji ka lheueh wajéb ketika gohlom na istita'ah. Karena takheun ONH nyan mukadimah wajéb. Nah, nyan mohon kembali. Kan saya nak jeda aja. Intermezzo. Meunoe maksud lôn tuan. Lôn tuan mungkin hana dalam ranah kaedah, karena dalam prinsip lôn tuan nyan ka lôn anggap han seubut untuk tabahas nyan bila teukeudi ka lheueh tapeuteupat lé makaséh. Jinoe ringkas meuseu contoh, meutuléh lam kitab Ihya nyoe, ureuëng di antara gobnyan dan di antara Makkah, di antara gobnyan dan di antara Ka'bah na musafah nyang han bisa tapastikan meulalu butuh watée sithon barô pasti. Nyan geutuléh ibarat jinoe lazem ibtida safar. Jinoe cit tapeugah meukeusut lazem ibtida safar nyoe untuk lam rangka peue? Lam rangka beumeurumpok eunteuk tapeubuet haji lam watée haji, keu nyan ceurita jih. Jinoe taneuk beurangkat, jinoe u haji, jinoe tajak meuteue. Kan jeuet tasawa kapai, taék kan jeuet. Meunyoe teukeudi taseutôt 25 thon barô tajak, na saban lagèe ibarat nyoe tujuan jih. Na saban lagèe ibarat nyoe. Meuteue 25 thon barô tajak deungon taseutôt jinoe, na saban ngon ibarat nyoe. Meunyoe saban sama dengan lazim ibtida safir. Ibtida safir bukan persiapan untuk safir keudeh watèe trok masa singoh. Intinya, safir itu mé badan. Ya. Safir sama dengan mé badan. Ya, taba barang-barang laén. Ya. Bukan bilang malam mangat bèk teungeut, ya. Jadi sama dengan setor itu tidak bisa disamakan dengan ibda safir. Tidak bisa. Ya. Oke, terima kasih. Silakan. Nyang kalon mereka na haji mantong intisar macam tahu. Cuma inoe masalah haji tu lagèe menanggapi apa peugah. Nyoe teukeudi rahilah ka wujud. Tanyoe péng bina. Rahilah ka rot-rot jih. Nyan barô jeuet tacok ngon tajok péng. Mana bah teuk hana rahilah. Inoe masalah jih, inoe kan masalah mukadimah-mukadimah. Artinya meunyoe tasepakati watèe gohlom awai thon wajéb beurangkat. Nyoe wajéb lagèe tanyoe maklum, sabab haji wajéb talaki deungon makna enteuk teukeudi meunoe-meunoe istiqrar. Nyan lagèe dasar lé alat talaki. Nah, jadi artinya inoe meuseu memang yoh gohlom thon ka na rahilah, gohlom thon. Nyan ka wajéb tabeurangkat, peue hana. Hana teukeudi ka na rahilah dan tanyoe na beukal, meunyoe tajok péng nyan peue takheun sewa ataupun peue, artinya untuk memperdapat rahilah nyan payah tajok péng nyan. Nyan peue ka wajéb cit tajok, peue jeuet tapatéh hana lôn jok, jok nyan hana lôn jok. Jadi, bèk wajéb lagi tu. Meunyo hana tajok jok, hana taék rahilah nyan. Ka keuh hana wajéb lagi sampai-sampai. Udah rahilah. Susah teuma meunyo hana wajéb. Susah takut bawa kain dulu. Oke, terima kasih. Jadi, lôn kira itu bukan persoalan jih beumeuteumé jak ke. Nyoe persoalan beumeuteumé jak, bukan. Nyoe kon persoalan beumeuteumé jak, persoalan wajéb atau hana wajéb, itu persoalan. Nah, jadi lagèe nyan, gèt betul, silakan. Nah, gèt tiga tak tadi, gèt tiga tak, bukan, silakan. Enggak, silakan. Oh. Tiga tak betul. Kan meunoe ata syariat kan dari ibarat kitab bak masalah wujud rahilah kan, wujud rahilah bi istijarin atau bi milkin, ya kan? Mungkin nyan hampir disepakati seandainya begitu tajok péng, tanyoe na rahilah, nyan hana masalah. Jadi nyoe nyang jeuet keu meuganjal bacut sebenarnya, bak uroe nyoe tajok péng, pertama jok péng tanyoe keu ureueng nyan gohlom jeulaih status lé phon. Peue sewa bukon, sabab tateupeue lé nyoe péng haji untuk infrastruktur. Ya kan? Nyan saboh lé, hana teudeungoe lom peue nyoe bukon ilée. Peue sewa bukon. Inan keuh sebenarnya nyang teungoh tacari-cari nyoe ka nyan. Nyan keuh meunyoe seandainya lagée ibarat kitab bahwa wujud rahilah bi istijarin, artinya tanyoe begitu tajok péng na kendaraan, watée tapeureulée, maka nyan mungkin hana dawa lé dalam syariat. Ilôn sepakat nyan. Sepakat. Tapi nyang keu jeuet keu meuganjal meuhu lé pikiran teuh, justru karena 25 thon. 25 thon meunyoe umu teuh 40 thon, habéh umu balek, nyan makhuf nyan, ditakutkan maté. Jadi nyan nyang meuganjal sangat. Belek, belek, belek. Ha, nyoe kan peureulée keupada tanggapan haba nyang geusampaikan lé Teungku Ubat. Ha, nyan geutanyoe keuneuk tanggapi haba droe. Cuba neutanggapi balik. Lebih kepada, silakan, Teungku, silakan. Afwan. Jadi, nyan meunoe masalah. Jadi, nyoe ka geubatasi na jinoe ngon hana jinoe. Nyang nyan sang geukira fahman. Nyang tafakuhin. Dan nyang farihin. Jinoe, meusti tapeugah na jinoe. Kadang siat teuk, 5 minit teuk baru na. Atau singoh baru na. Atau teuk baru na. Nyan untuk membedakan na siat teuk 5 minit, na siat teuk 3 jeuem teuk, ngon na singoh, ngon na lusa. Ôn hana teubiet teuk. Peue na singoh, peue na lusa, peue na lusa raya. Ka hana peubatah lé. Jadi, nyang meunyoe tapeugah beuna bil fi'li jinoe. Hanya segan dalam terima, mesti dalam walaupun macam nabi saya pun. Enggak, lagi apa tu? Jeuet, hana masalah. Jadi, thon nyoe umpama tahun ini, pada hari ini, tanggal ini, kita setor. Kemudian, untuk ukuran tertentu dapat memperoleh satu kursi. Ditetapkan oleh pemerintah menurut jadwal rencana, droeneuh berangkat pada tahun 20 tahun yang akan datang. Ya, betul. Ada sana. Betul, apakah ditetapkan? Karena ini menurut yang dah lupa, menurut giliran. Nah, nanti 20. Yang menurut jumlah itu. Ya. Oleh nyan, nyoe nyang laporan terakhir, ke laporan terakhir nyang lôn tanyong bak pihak tersebut. Nomornya bisa aku cepat, karena na sebahagian nyang meuninggai. Oh, nyan na sebahagian nyang hana geujak lé. Ini itu segala macam dengan aneka ragam kejadian. Tapi nyang ipatok phon na. Na, nyoe tahun sekian nyoe jatah. Ha, oleh nyan, ilikot nyan boleh berubat. Nyoe lôn cerita kejadian. Ha, nyoe cerita kejadian nyang hasil lôn bincang-bincang dengan ureueng nyang terkait dalam masalah tersebut. Cuman persoalan kepada wujud rahilah nyan peue takheun ka wujud atau tidak, ini kembalilah kepada forum lagèe nyang ka lheueh na lakukan. Ya, enak ya. Nyoe awai nyoe, nyang bajèe ijo. Baik, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru geutanyoe mandum nyang ulôn hormati. Nyoe nyang pertama, lôn dalam inti muphom ketika hana wajéb setor gara-gara istithaah singoh watèe paih bak buleuen haji hana pasti. Sedangkan bunoe ka tasepakati ibtida safar nyan walaupun memakan waktu umpama jih 2 tahun ataupun 3 tahun wajéb. Padahai bisa jadi cit andreuk pas di saat tamong dalam buleuen haji bak thon nyan, ayo ka hana jadi istithaah. Jadi kalau memang ibtida safar nyang istithaah konkret jih nyan juga hana pasti jeuet keu wajéb, karena nyan bagian daripada sebab untuk geutanyoe istithaah jeuet keu wajéb, maka seharusnya setor nyan juga lagèe nyan. Lalu dengan kaedah bunoe nyang geusyaratkan maqdur alladzi la yatimmul wajib illa bihi wajib, meusti juzuk nyoe pih han jeuet sebab ngon syarat nyoe agak muskil, karena lagèe dalam hasyiah Mukhtar contoh jih, al-fi'lul maqdur lil mukallaf alladzi la yatimmu ay la yujadul wajib al-mutlaq illa bihi wajibun bi juz'il wajib, geupeugah inan sababan kana au syartan. Jadi di sinan hana geunafikan bahwa sesuatu yang jadi tukang itmam wajib nyoe berbentuk sebab ataupun syarat. Jadi ketika setoran nyoe menjadi sebab sebagai lawahiq istithaah, maka seharusnya juga wajib sebagaimana ibtida safar nyoe menjadi sebab sebagai lawahiq istithaah. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silahkan ditanggapi ni. Ya, silakan. Soe na tanggapi? Ha, awai Abah. Udah nanti, mana lagi? Jadi, mantong tamumat bak kaidah lé bunoe mukadimah wajib. Pertanyaan lé bunoe, mukadimah si wajib, mana kan? Mukadimah si wajib, nyang tawajib nyan. Haji, kenapa wajib ya? Karena mukadimah wajib. Bukan mukadimah nyan wajib, haji karena mukadimah wajib haji. Droe ka wajib. Baru timang iduek kaedah nyan, nyan masalah setoran haji. Sebelum Thôn 2004, kan gurée? Iga nyan ka kaya geuh, dan watée nyan ka mampu geujak, tapi han geujak. Meugasien geuh. Hasil. Nyan haji lé ka wajéb bak geuh. Keutika ka wajéb haji, ureueng kaya geuh nyan ka wajéb seutôt. Keujeuet nyan, nyan mukadimah haji wajéb. Tapi nyoe kan barô jinoe huköm haji nyoe peue lagée jinoe huköm. Siklon, peue huköm? Ka wajéb peue lagée? Meuseu hana baik, kan? Ka wajéb peue hana? Hana wajéb haji. Jadi keutika hana wajéb haji, nyoe na mukadimah wajéb. Peue nyang ka wajéb jih, wajéb peue sabab? Bunoe teupeugah wajéb haji beuteupeunui lima syarat. Di antaranya istita'ah. Meunyoe hana istita'ah, hana wajéb. Kiban tajak peugah istita'ah nyan keu mukadimah wajéb. Kan bak istita'ah nyan jeuet mukadimah wajéb. Karena stop nyan meunyoe bak syarat-syarat haji dan bak wujud rahilah tadi. Bak meunyoe mita bahasa roh, hana cit stop nyan. Bak wujud rahilah nyan istita'ah. Jadi kalau na istita'ah, gohlom wajéb haji. Maka seutôt hana keu nyan mukadimah bagi wajéb, karena gohlom wajéb haji, kecuali bagi ureueng nyang ka lheueh istiqrar wajéb haji. Nah, itu nyang kaidah nyan. Nah, jadi hana keu nyan mukadimah bagi wajéb, meunyoe gohlom wajéb. Tentang logika rasa ka jelas. Cok dong deungoe, ya. Teungku, singkat that, nyoe sesuai dengan giliran. Tak nyoe yo deuh abah, abi tu nyoe, nyoe. Siapa nyoe? Sahabat nan dua, Teungku. Di mata anakku abi tu nyoe, juk abi. Itu tak jawab lo. Jadi, terkait dengan persoalan tersebut, padahai tanyoe dalam bermain kaedah nyoe, teuma nyoe kitab hana tajalong barangkali na kitab inoe, bahwa didahulukan pertama untuk mengisbatkan hukum nas. Yang kedua, ilat. Nyang keulhèe barô kaedah. Kaedah nyan, nyan na teuingat lôn tuléh dalam, nyoe memang peulikak lé untuk, sabab na kitab lôn. Lôn dua lôn tanyoe. Nyan di dalam kitab Qalubi tuléh lagèe nyan. Jadi nas lé, kemudian ilat, kemudian barô kaedah. Jadi dalam hal nyoe, nas nyang maksud jeuet nas kitab. Nah, kemudian nas kitab tersebut nyoe, nyan lôn ingat nyoe ka sareh nas nyoe. Nah, kecuali ingin dibawa kepada tapeuintisar masalah itu. Nah, lagèe kitab lôn peugah lom meunoe nyan, nah, payah ulang lé, Bu. Bahwa umrah nyoe peue wajéb mustaqillah atau wajéb muqaranah deungon haji? Meunyoe wajéb mustaqillah, berarti jih berdiri sendiri. Nah, syarat nyang geusyaratkan bak jih, ada jih. Syarat nyang geusyarat bak haji, ada haji. Nah, walaupun na sama nama. Oleh nyan, seulaju jih apabila bermain kaedah pun meunyoe tateurimong meunoe jeuet keu syarat. Dan nyoe sabe-sabe bermain dengan syarat dan sebab nyoe. Hana teuingat di keumanè bahwa sebab atau syarat baru menghasilkan hukum bila hana muqaranah ngon mane. Nyang meunan. Meunyoe muqaranah deungon mane, seubab nyang muqaranah deungon mane, na syarat, meuseu takheun, na kapai untuk tajak. Teuma ibi ék di kapai nyan. Contoh na péng, taék ju nyan. Peue ibi ék, peue geutreun. Nah, nyang meunan, itu adalah mane. Nah, ketika na mane, maka tidak juga menghasilkan hukum. Nyoe ilée. Nyoe ngon Nabi. Hana nyoe. Pak Dong, peureulèe untuk memperjelas persoalan. Ya. Jinoe na kesanggupan jinoe, nyoe malam nyoe. Na péng, na péng, UNH. Dan untuk jak umrah siap. Ya. Tapi hana jak umrah, geuseutôt untuk haji. Lalu lheueh nyan, ka mungken geukeureuja umrah, kana watèe untuk jak dan ijok pikeue meuninggai. Nyan peue tahuköm? Nyan ka lheueh na keuputusan nyoe, ka lheueh na nas. Meunyoe meuninggai, gobnyan jeuet keu dosa. Karena nyoe wajéb mustaqillah. Nah, dah mahlap. Teungku. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tuan hormati Abi dan seluruh mulia-mulia semua. Mungkin lôn tuan, lôn tanggapi bacut bak masalah bunoe haji nyan ka tangga wajéb atau hana. Meunyoe alasan hana wajéb gara-gara hana pasti istithaah, nyan ka mandum ada ureuëng nyang dekat dengan Arab sendiri juga hana wajéb. Karena baru pasti wajéb pada saat ureuëng nyan mendapat watée untuk Arafah. Nah, maka keu ureuëng nyang dekat dengan Arab, jinoe untuk bisa sampai u Makkah, jinoe butuh watée siminggu. Nyan untuk pasti keu wajéb hana wajéb, kon payah geukalon cit lom. Pada saat wukuf di Arafah, apakah gobnyan meurumpok atau hana? Jadi, meunyan alasan lagée peugah hana wajéb nyoe sewa, hana wajéb mencari kendaraan gara-gara haji nyan hana pasti wajéb. Sama dengan bak surah ureuëng mencari kendaraan hana wajéb. Nah, karena baru bisa dipastikan nyan wajéb atau hana, payah tapreh ilée keudeh pada saat watée Arafah. Nyang pertama. Kemudian, takalon bak masalah berjalan nyang mu'tad. Berjalan nyang mu'tad mungkin nyoe akan berbeda dengan sebab berbeda kondisi. Bila ureuëng nyang memang toe dengan Arab, berjalan nyang mu'tad bagi ureuëng nyan adalah lebih cepat ketimbang ureuëng nyang jiôh. Masalah kondisi di lapangan hana jinoe daerah nyang memang mungkin dicapai, mungkin trok u Arab nyang memang leubeh daripada sithon, nyan adalah kiban dan geudi makna mungkin berjalan. Meunyoe makna mungkin berjalan, berjalan laju. Memang maté jam, teubiet kapai tanggai sa. Inan laju berjalan. Nyan mungkin memang hana surah laju untuk jameun jinoe, ya memang terdapatkan leubeh daripada sithon. Tapi bila seandai jih mungkin berjalan nyan, berjalan nyan teupeu-teupeu luwah. Termasuk di sinan adalah usaha-usaha lain untuk mendapatkan kendaraan. Miseue contoh jih, watée untuk berjalan u Makkah nyan siminggu. Itu nyang paling péng, kendaraan hana. Tapi untuk tadapatkan kendaraan nyan tasewa butuh watée siminggu. Karena kebetulan kendaraan nyan hana bak gampông tanyoe. Payah tahubungi ilée. Nyan secara zahir ilée. Nyoe watée siminggu nyoe juga diiktibarkan. Maka meunyoe untuk jameun jinoe, untuk bisa mendapatkan kursi, tiket, butuh waktu bertahun. Secara zahir ilée, até meunyoe takias, tapeubanding, kias kan? Tapeubanding kepada bunoe 'et siminggu untuk mendapatkan kendaraan nyan secara zahir, hana nas, secara zahir ilée, nyan wajéb, maka inoe secara lahé lé, secara lahé pemahaman lôn tuan nyan adalah wajéb cit. Keu masalah mungkin tajak jinoe. Nyoe adalah hanya sebagai jawaz. Hana berpengaruh kepada nyan akan berpengaruh pada istiqrar wujud. Dan neujak jinoe hai mungkin, boleh memang. Tapi hana berpengaruh, hana mempengaruhi nyan kepada mengubah istiqrar wujud nyan pajan. Dan neujak jinoe boleh memang. Tapi nyan hanya sebagai jawaz, neujak jeuet. Dan bahkan na ureuëng jak, neujak tapak. Lagée di Jawa nyan sithon waktu jih. Mungkin nyang daerah nyang leubeh daripada jiôh pada Jawa nyan butuh waktu sithon jak tapak. Meunan mantong sebagai perbandingan dari lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn tanggapi bunoe ata gurée nyang sampaikan bunoe terhadap pernyataan lôn nyang sebagai munfi. Jadi pokok masalah lagée nyang ka disampaikan lé gurée-gurée bunoe lagée Abah Dargasyi peugah, cit bak masalah wujud rahilah. Meunyoe nyan ka itifak, ka beureh. Inan tok masalah. Keu masalah kaedah bunoe hana salah bandua blah manfi dan musbit dalam menerapkan, cuman bak akui mantong. Rahilah jinoe na wujud peue hana? Oh, ureuëng nyang akui nyan wujud rahilah sesuai ngon kaedah nyan. Nyang hana akui rahilah hana sesuai. Maka keumbali lagée bunoe, wujud rahilah wujud nyang kiban. Bunoe neusampaikan lé gurée nyang tanggapi lôn tuan, tanyoe hana peureulée tahamal nas kitab, meunyoe memang kana nyang zahir. Dari awal ka lheueh lôn sampaikan, hana nas nyang zahir bak geutafsirkan wujud peu kheueh bil quwah, peu kheueh bil fi'li. Hana nas kitab lam konteks mazhab Syafi'i, keu mazhab laén nyan hana seupeungeutahuan tuan. Lam kitab mazhab nyoe hana nyang tafsirkan. Keu dalalah mafhum nyan bil quwah na, dan nyang baca bunoe gurée sendiri, yaitu lam kitab Nihayah. Geuartikan lam kitab Nihayah, wujud rahilah kudrah di ateueh syirak dan sewa. Mampu. Cuman bunoe geupeulangsong laju keupada, pada kheun natijah, awak peugah jinoe hana mampu. Hana mampu sewa. Jinoe cit tatelusuri beudetil. Sigohlom tapeugah dalam safsatah nyang hanya memang qadhiyah nyang untuk peucawa mantong. Jinoe kudrah untuk sewa peue hana? Rahilah nyang na jinoe di neugara tanyoe na kudrah untuk tasewa peue hana? Jawaban jih kudrah. Cuma geupeugah bisa taék, nyan ka hana kudrah lagée nyan, hana bisa intifak secara langsung. Jinoe lôn telepon ngon lôn nyang na miseue di Banda, lôn sewa Honda droe sekian sijuta, teuk lôn kirém péng. Sah sewa na barang dan barang ka lheueh lôn kalon musyahadah uroe. Cuma lôn peugah akad ka lôn yue online. Sah. Jadi untuk lôn intifak Honda nyan hana meusti lam detik nyoe. Dan lam fikih nyoe hana geusyarat meunan. Karena watée nyoe ka kudrah syirak, kudrah intifak, kudrah untuk ta istijar, artinya cok intifak, nyoe hana geusyarat beulangsong meunan akad detik nyan ju intifak ju. Jeuet, meunyoe rahilah ikeue deuh. Jok péng nyang pat padit sibuleuen padit sewa sijuta cok ék ju. Tapi meunyoe rahilah jok bak tanyoe, sah rahilah peue hana? Sah. Sah rahilah, sah istijar rahilah peue hana? Sah. Cuma dalam jangka watée tanyoe tajak keu Banda, ya, cok rahilah nyang ka ta istijar. Ataupun dipuwoe keunoe nyoe membutuhkan waktu. Dan keu membutuhkan waktu nyoe hana geudabet dalam fikih mazhab Syafi'i. Maka ada waktu 25 thon, 20 thon, 11 thon, 10 thon. Kudrah nyang geutafsir bunoe dalam kitab Nihayah nyang ka gurée baca. Kitab Nihayah geutafsir makna wujud rahilah kudrah untuk bloe dan kudrah untuk sewa. Kudrah, arti kudrah na péng. Na péng untuk sewa, na péng untuk bloe. Cuman lheueh tasewa, lheueh tabloe, na geusyarat beuintifak lam detik nyoe? Hana geusyarat. Berarti kan jeuet. Berarti wujud rahilah pana? Wujud rahilah. Nyang keunyan makna nyang lôn sampaikan bunoe, wujud rahilah nyan bil quwwah, kon bil fi'li. Bil quwwah nyan adalah tahsil. Meunyoe bil fi'li, hasil. Jadi, mi hasil nyan lam maqulah 10 adalah maqulah infial. Meunyoe tahsil maqulah fi'lun. Jadi, beutahsil, kiban tahsil? Tabloe ataupun tasewa. Mungkin, mungkin. Kudrah, kudrah karena na péng. Cuman keu masalah beuintifak lam detik nyoe, beusingoh ju, beuinteuk malam ju, ék rahilah nyan, hana geusyarat. Nyang penting na péng untuk sewa, ka beres. Keu masalah pajan intifak, nyoe berarti tergantung zaman dah na geutapék. Beulang sijeuem wajéb intifak. Beulang 2 jeuem wajéb intifak. Beulang 3 jeuem, beulang sibuleuen, hana geusyarat keu meunan. Nyang penting, lagée nyang ka geutafsir lam kitab Nihayah lé baca bunoe, kudrah. Meunyoe ka kudrah, berarti jinoe tatanyong secara logika. Na kudrah untuk istijar peue hana? Mandum taseuôt na. Ka abéh berarti kudrah. Na kudrah, na rahilah. Na rahilah wajéb seutôt. Wajéb seutôt, angkeu nyang kaedah bunoe patang wajéb lagée lam usul. Cuman jak peugah, tajak peugah jinoe berarti hana wujud rahilah nyan sama lagée taingkar berarti mata uroe cok uroe timang tapeugah hana. Sekian mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih. Jadi, beleh Teungku, beleh. Beleh. Karena nyang geutanggapi lé Teungku atra Abi Fauzi. Jadi, payah tajok kesempatan beliau untuk balik. Dipersilakan. Siap, siap. Beleh. Beleh, beleh, beleh. Beleh. Ka, silakan. Ya, nyoe ka mangat keumbali bak matan, bak nas. Jadi, meunurot Teungku gurée peugah nyoe nyang di Cetro, Seumangan. Ya, jadi bak geukheun kuasa di ateuehnya, nyan hana tuwoe. Nyan ka payah tanyong buah ramé lé. Ya, baru takura. Jadi, meunyoe tapuwoe kuasa di ateueh wujud, beutôi. Meunyoe tapuwoe kuasa di ateueh rahilah, hana beutôi. Meunyoe kuasa di ateueh wujud deungon bloe, nyan ka beutôi, deungon tasewa bunoe tabloe. Nyan ka wujud, nyan milék tanyoe. Tapi untuk pakék nyan hana mampu. Nyan na muphom laén na? Laén na lé. Ka, nyan meunyoe Teungku tapuwoe bak qudrah alaiha, kuasa di ateueh wujud. Tapi cocok tapuwoe di ateueh wujud, sedangkan dhamir tak neh. Meunyoe di lôn, leubeh cocok tapuwoe nyan keupada rahilah, kon keupada wujud. Meunyoe tapuwoe keupada rahilah, berarti rahilah itu mampu dikuasai, jinoe dan dipakai, jinoe jeuet dipakai. Nyang meunan teuleupeh lé nyan. Muta'allaq urée, muta'allaq kudrah ukeue nyan bisyira'. Berarti kudrah, kudrah ngon bloe. Kudrah bloe, kudrah karena péng. Beutôi. Tapi, óh lheueh tabloe langsung jeuet pakai, nyan ka kudrah. Kudrah kendaraan jeuet tapakai, tapi deungon bloe. Lheueh bloe langsung meusambong jeuet pakai. Maka jih geuai deungon kudrah. Seandainya hana geuai deungon kudrah, wujud. Nyan cukup muhtamil nyan wujud nyan. Wujud kendaraan deungon bloe, nyan macam surah nyan. Ka beutôi deungon sewa jinoe, barang ijok keuh, ka wujud lé nyang trang tanyoe hana. Coba jaweueb. Ka wujud. Soe peugah hana wujud? Wujud ata tanyoe, tapi dan icok jeuet. Maka peureulée. Jinoe tajaweueb, Teungku. Jeuet, jeuet. Jinoe tajok péng untuk tasewa kendaraan. Ya. Ka, kendaraan na. Dan sewa, keujadian sewa na. Cuman nyang na sagai, ilôn bèk pakai inoe. Beudôh ukeue pakai. Nyan sagai persoalan. Ya. Meunyoe taneuk pakai inoe hai bi. Nah. Hai bi pakai inoe. Na kuasa. Kiban? Na kuasa pakai. Na kuasa di ateueh kendaraan nyan. Kuasa sewa na, kuasa pakai hana. Hana. Bacut gurée kan? Kan hana ilôn punya. Bacut gurée. Jadi lam nas, lam gurée baca nyan sareh. Ya. Muta'allaq ba berarti deungon peue kudrah. Ya. Deungon syira' ataupun nyang keuluwa deungon isti'jar. Ya. Jadi tatimbul pertanyaan, meunyoe ka na péng, peue na kudrah untuk syira' atau isti'jar peue hana? Péng ka na. Jawaban jih na'am ataupun la mantong. Na kuasa peue hana? Ka kiban, kiban. Meuseu ka na péng. Péng ka na. Na kudrah. Kendaraan ka na. Na kudrah tanyoe untuk tasyira' rahilah nyan dan ta-isti'jar rahilah nyan. Itu biasanya deh, ka na syira', ka na kendaraan jinoe. Kendaraan cit dum kendaraan jinoe. Bak bandara dum pesawat jak-jak. Lagèe bunoe, karena hana wujud, memang hana laju. Hana rahilah, meunyoe jameun berarti rahilah nyan lagèe gurèe peugah bunoe, unta, memang berarti hana unta lagèe nyan. Jinoe rahilah. Nah. Dan geutafsir lam kitab nyan lé Imam Ramli, makna berarti wujud rahilah nyan deungon peue, yaitu kudrah. Kudrah di ateuehnya, nya rahilah. Ya. Nya rahilah deungon peue. Ya. Deungon peue teuma kudrah? Deungon isytirak, ada isti'jar. Tinggal cuman pertanyaan mantong. Hal adakah kudrah syirak ada isti'jar? Na'am ataupun la, gurèe? Na'am. Na'am. Meunyoe ka na'am, ka oke, berarti, apa? Meunyoe ka na'am, berarti ka na rahilah. Jadi, damir. Karena makna na rahilah nyan, kan geupeugah beuintifa' bil fi'li mubasyarah langsung juga. Dan nyoe ka na terapi nyoe Muhammad, ata disyarah keudroe lé Imam Ramli. Makna berarti na rahilah, kudrah di ateueh rahilah deungon peue kudrah? Deungon syirak dan isti'jar. Peureulée, na peureulée keu penyeimbang. Kon meuseu ka sareh lagée nyan, gurée batal lagée nyan, kiban mata amal laén. Ka sareh kan, kon tapeumiké ata nyang hana sareh nyan laén gitu kan. Nyan teugantung berarti di kiban dia peue. Usul fikih nyan gitu kan, nyan sareh. Meuseu bunoe ka han gurée teurimong inan peue wujud bil fi'li, peue bil quwwah, nyan ka hom lah. Tapi nyang pasti na salah saboh nyan. Karena meunan undang-undang droe ka dia, meunyoe kon bil fi'li, bil quwwah. Lôn peugah bunoe tarjih keu bil quwwah. Kan pat beurati nyoe lam kitab Nihayah. Makna bil quwwah. Tahsil, imkan tahsil, kiban kudrah di syirak. Cuma daya-daya. Bayangkan na. Na kudrah untuk isti'jar hana. Hana ureuëng nyang tuha na. Cuman permasalahan sagai, hanjeuet ta-intifak laju meunét nyoe. Nyan peue lom lam bak isti'jar ngon bak syirak lam fikih. Tanyoe meuseu lagée lôn peugah contoh bunoe, lôn sewa jinoe Honda ngon lôn nyang na di Banda. Lôn sewa malam nyoe. Kudrah lôn untuk sewa, artinya na péng bak lôn. Dan na ijab na kabul. Kudrah hana. Kudrah sah hana. Sah, mandang ikirém barang singoh hana jeuet masalah. Artinya hana jeuet syarat beulangsong ju. Nyang pat barang sewa padum siribée, cok ju. Beulangsong lagée nyan, hana meusti lagée nyan. Teukeudi lagée nyan jeuet si. Ka bacut. Jadi kudrah di ateueh alaiha. Kudrah di ateueh rahilah saboh. Kemudian kudrah di ateueh rahilah nyan jalur jih dua. Meunyoe kon bloe, sewa. Sewa. Kudrah di ateueh rahilah nyan kiban makna. Itu satu. Kemudian untuk trok bak ateueh rahilah nyan jalur jih dua. Kalau bukan beli, sewa. Maka jeuet keu makna nyoe hom ilée untuk nyoe kon, kon. Jeuet keu makna untuk ditasliet rahilah harus dengan dua cara ini. Nyoe kon dengan jalan bloe, adalah dengan jalan sewa. Oleh nyan, pengertian daripada ditasliet boleh dipakai kapan saja. Nyan meunyoe cocok meunan, alhamdulillah, meunyoe hana cocok, silahkan share kembali. Ya, cocok gurée nyan, cocok. Cocok berarti makna kudrah inan itu dua cara nyan. Meunyoe tapeuartikan makna kudrah lam kamus Arab, istilah makna jih, artinya istilah meunyoe bak bai' berarti istilah ain, meunyoe bak istijar istilah manfaat. Nyan, bunoe gurée tambah, gurée moderator, gurée tambah bahwa bijaka memang nyoe nyan bisa dimiliki, apa, bisa dipakai kapan saja. Ha, berarti bisa dipakai kapan saja, walaupun 20 uroe. Yang penting bisa dipakai kapan saja. Betul, betul. Ya, jadi nyoe bak Teungku peugah, meutamah muphom lé laju. Jadi bak kudrah nyan istilah Teungku peugah nyan cukup jelas. Ingat lôn bak surah han sah bloe barang nyang han mampu takuasai. Bak bab bai' silop. Han sah, meunyoe han mampu takuasai. Ah, mampu takuasai. Kan? Kita mana? Nyang keunan berarti titik nyang mantong beda. Beda. Jadi meunoe, lôn sewa Honda ngon lôn di Banda Aceh malam nyoe. Ikirém barô trok, karena hana moto ataupun peue, barô trok singoh beungoh. Nyan kiban, peue sah sewa peue han? Sewa sah. Ah, meunyoe ka sewa sah. Nyang peureulée peugah hana wajéb sewa. Ah. Kon. Bèk lé nyoe berarti taarti karena meunoe masalah bak wujud rahilah. Meunyoe nyan ka sepakat, nyan berarti baru talanjut masalah. Betul. Nyoe lôn kira lôn berbeda antara tanfiz dengan ta'khir. Honda na i Banda Aceh, dan telepon dari sinoe. Kita toleransi, tidak ada persoalan, apa namanya itu, transaksi sewa-menyewa melalui alat komunikasi itu tidak dipersoalkan. Tapi icok imé keunoe, nyan peue takheun sewa nyan tanfiz atau ta'khir? Itu satu. Jeuet lôn peusewa keudroe, tapi bèk uroe nyoe boh lusa. Nyan peue nan. Jadi hinan persoalan jih. Peue tanfiz, peue ta'khir. Meunyoe nyoe setor haji lôn sewa kapai jinoe pakai 25 tahun yang akan datang. Itu tanfiz atau ta'khir? Kalau tanfiz, kapan saja kita suka boleh, cuma proses itu bukan ta'khir, tanfiz. Lôn kira lagèe nyan. Mau ke? Nah, lagèe nunggu ka puasa mai. Gurèe lagèe nyan. Tiga sab Teungku, Teungku Fauzi, Teungku Saba tiga sab, Teungku Saba tiga sab. Persilakan. Alhamdulillah, ka lheueh ulôn tuan deungoe penjelasan-penjelasan dum. Teuma lôn ka trép woe gampông, ka meulaôt-laôt, hana muphom lé. Cuman pengharapan ulôn tuan kepada ureueng-ureueng nyang na di dayah, beuteudam di dayah. Ya, beuteudam beutôi. Memang le that teumé dayah. Nyoe ka tawoe gampông nyan ka laju, ka gadôh. Ya. Cuman beuôk teuntang masalah nyan bak tuan, jeuet tacok kesimpulan sementara ilèe, peue wajéb taseutôt haji jinoe peue hana. Ya. Bah, meunyoe tabandeng ngon bak masalah ie tayamum idéh, barô wajéb tasewa dan tamita ie, 'oh watèe ka tamong watèe. Watèe ka tamong watèe seumayang. Berarti barô wajéb taseutôt haji, 'oh watèe ka tamong watèe haji. Nyan keuh nyang meutamong lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Teungku, bagaimana? Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bak hi payah gisa bak thon. Cukôp jai ka na kitab lam keudroe. Ilôn meunan saboh na. Tapi muphom insya Allah ujong-ujong. Jadi saboh bak thon lom. Ureueng bunoe ku na wajéb umrah, gobnyan ka na péng, tapi kon lam buleuen haji. Inan ilèe, bèk ilèe laén. Dalam trok buleuen haji, ka na péng, putra nyang wajéb lé haji umrah. Kiban, soe jaweueb? Nyoe geulempar pertanyaan keu geutanyoe mandum. Ya, ya. Buleuen haji gohlom trok, Teungku Muhammad. Oleh nyan, keumampuan untuk jak umrah leungkap siap beurangkat, leungkap deungon barèh. Nah, cuman peue na wajéb umrah, peue hana nyoe. Nah, nyan ka lheueh. Nyan ka lheueh baca bukan ulôn matanya, maka lôn peugah. Kan? Ini baca lagèe tu. Nyan tu. Nah. Padahai kesimpulan ka bunoe lôn baca pun ka jeuet tabubar ya, wong-wong ini. Hana si meunan, hai. Oh, jadi ya, kan? Ayam keram. Kamu nempung. Kabunoe, "Wahturiza bihi amma law madha zamanu yasarihi." Jikalau lalulah zaman kaya, kana keumampuan. Mana keumampuan pula kana, tagoe ju keu kendaraan kana. Buku kana. Segala syarat-syarat nyoe kana tinggai jak, wa imkanu sairi, dan watèe untuk jak pih memungkinkan. Ka. Bi syurutihi, syarat-syarat ka leungkap lam lôn. Hana tinggai meusaboh pih. Yasa'ul umrah. Nyang lam watèe nyan meunyo jak umrah ka lheueh ka trok iwoe gampông. Ka. Na ijak? Hana. Wa mata qabla tahsilil haji. Umrah dan haji lheueh peubuet. Ka, peue nyang wajéb nyan? Wajéb haji. Geujaweueb, "Fa innal umrata tastaqirru alaihi faqat." Bèk lé, bèk lé, bacut. Teungku Muhammad, di ateueh haba nyang geujaweueb lagèe nyan, nyoe meunyoe salah, nyoe salah. Meunyoe beutôi, nyoe beutôi. Hana, ya, hana salah. Jinoe kana keumampuan. Jinoe kana keumampuan untuk jak keureuja umrah leungkap syarat tinggai beurangkat. Ini itu segala macam. Mana? Ha, maka wajéb jak keureuja umrah. Sehingga apabila hana jak keureuja, umrah nyan istiqrar ateueh jih, meunyoe maté jih maksiat. Meunyoe meunan, ka beureh, ka. Jinoe peusoalan jih kon meunan, atra nyan ka nyoe péng ka meunumpok, hana jak umrah, jak tabong teuka haji. U haji hana keuneuk jak, umrah ka mungken jak, jih maté. Nyan peue jeuet takheun maksiet gara-gara tabong haji pakriban? Saban muda. Nyan ka. Beleh. Beleh. Teungku Muhammad belum selesai. Jok. Kan trép nyoe ilong, iko ka bunoe ka ilong bunoe. Jadi bunoe salah, salah saboh di. Cuma ibarat hana tapilah-pilah kan. Lagèe Teungku Sapriyadi, nyan ka geupeugah wajéb seutôt. Hana geupeugah lagèe nyan pajan, lagèe nyan na péng, u buleuen. Peue lam buleuen haji lagèe nyan na péng sehingga dan seutôt. Peue rot lam buleuen haji na péng dan seutôt. Seutôt keu haji. Hana tajak umrah, hana geupeugah nyan. Umum that. Tinggai tapeuduek-duek teuk. Nah. Ahli nyan nyoe pat na lôn tuléh-tuléh lôn sapai kan. Tinggai tapeubeda tanyoe antara istithaah dan istiqrar wajéb. Saboh. Nyang keudua, sabab bunoe lôn ngieng hana beda-beda lé peugah nyan. Nyang keudua, Seutoran haji nyan peue ureuëng nyang na péng lam buleuen haji, peue adak gohlom buleuen haji pih payah seutôt cit. Nyang lheueh nyan lom, ureuëng nyang ka istiqrar wajéb umrah sibeulom buleuen haji. Kiban ureuëng nyan? Ujeuen seutôt haji hana geujak umrah? Tuléh, tuléh beutôi. Beda lom. Ikan sairi, istithaah. Hai, beda, beda. Istithaah dan ikan sairi, bah beda. Hai, bak ureuëng depan beda. Depan beda. Tapi, nyang nyan payah tapeugulée. Ahli nyan, seutôt haji nyan, peu kheueh roh dalam istithaah atau imkan sairi kadang. Ahli nyan seutôt mungken roh dalam istithaah, tapi antrian haji nyan kon istithaah haji, imkan sairi. Meunyoe tapeubeda antara imkan sairi dan istithaah. Tapi janji bunoe bak awai Muhammad ka tanyong. Jadi, Teungku Muhammad, ha, harus menjelaskan, tapi hana masalah. Kan? Dipersilakan. Ha? Oh, Pak Kusai. Nah, ya, kali bunoe. Bismillah, nyoe ka rapi, protokol hana muphom gitu. Jadi, oh ya, kata penghormatan kepada dua abi beserta wali di hadir dan seluruh yang hadir daripada ulama-ulama muda. Ulôn tuan perhatikan dengan nas-nas yang ka terangkat dari awai, dan belajar dari kenyataan di lapangan dan pengalaman di Arab Saudi. Yang pertama dari nas bunoe bahwa kewajiban umrah dan haji nyoe mandua, wajib. Kemudian yang diperdebatkan dari awai, perluasan daripada atau uraian daripada istithaah kepada rahilah. Sementara problem yang terjadi jinoe rasa lôn kon bak rahilah, ya. Kon bak rahilah problem geutanyoe. Tapi problem geutanyoe kepada ibi tamong u Arab Saudi untuk naik haji, itu problemnya. Bicara kepada kemampuan, oh na kemampuan sidroe ureuëng, awal mampu, awal kaya geuhnyan, oh lheueh rumoh dan lain-lain, dan lain-lain, han mungken Berdasarkan harga misil, han mungkin awai mampu haji dengan umrah. Karena saman misil umrah leubeh murah daripada saman misil haji. Maka soe nyang ka mampu haji, artinya terhadap dia sudah lebih dulu mampu umrah. Meunyoe geutanyoe berdasarkan nas dahulu bahwa umrah nyoe pun wajéb, maka han leupah taplueng dari umrah, óh ka glak umrah baru na keumampuan berikutnya wajéb haji. Meunan, berdasarkan saman misil di lapangan dengan biaya yang sangat murah dibandingkan dengan biaya haji, ka taklok wajéb, ka istithaah geutanyoe, ka imkan sir dan leungkap syarat meunyoe umrah. Nan tanggapan lôn tuan berdasarkan nyang lôn tuan kalon dan lôn tuan peragakan di Arab Saudi. Jadi, Teungku, nyoe poh ka poh sa, kan? Meunyoe meuthét teungku-teungku bandum, nyan ilôn hana lôn ragukan. Meuthét teungku-teungku bandum hana lôn ragukan, tapi gurée geutanyoe, Pak, ateueh dua nyang mulia, lôn takot biasa idam. Di poh ka sa. Nah, oleh nyan nyang keudua, lagée Teungku Muhammad peugah, mupuseng bak batat. Bak batat, bak batat. Nyan kamoe pat mupuseng. Maka jinoe, gurée geutanyoe Abi Sufi gohlom tuha ban. Jadi, bahagian terakhir tajok bak beliau, beliau akan memberikan penyeimbangan. Lagée janji ngon Teungku bunoe kon keusimpulan. Nyang keusimpulan jih, karena bak droe maséng-maséng nyang jak umrah, jak ju. Kan adat kri barang keuman peugah, dukung dikrek. Ilôn, lôn neuk jak haji. Tapi treb that Teungku bah tapreh, adat treb lôn preh. Oh, nyan teungoh-teungoh nyan na watée jak umrah, jak ju. Umrah. Oh, nyan nyang jak umrah. Nyan pih keumudian jak haji. Alhamdulillah jak haji, nyoe nyang ka meuteumé. Jadi, lôn kira lagée nyan. Nah, ya. Nah, jadi kepada Abi, lôn persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abidai, Walid, dan teungku-teungku, gurée-gurée, mamandum peserta muzakarah nyang ulôn tuan hormati. Dari ulôn tuan, dari semua nyang ka lheueh Teungku paparkan, nyang ka lheueh ulôn tuan deungoe, mamandum, ya, meunurot peumahaman maséng-maséng. Man bak ulôn tuan, wujud rahilah itu ada kalanya kana bak droe, karena ata droe hana payah bloe dan hana payah sewa. Ada kala wujud rahilah itu bak tanyoe na beulanja, bak gob na rahilah dan jipeubloe atau jipeusewa. Nyan barô takheun mampu. Geutanyoe hana. Bak gob na, meunyoe tabloe, jipeubloe, meunyoe tasewa, jipeusewa. Keumudian peusoalan uroe nyoe tanyoe meunyetur haji. Meunurot ulôn tuan, itu bukan ONH, kon ongkos. Maka takheun bloe kon bloe, takheun sewa kon sewa. Karena ONH jelasnya, setelah rapat DPR pusat dengan pemerintah, untuk beurangkat thon nyoe ONH gohlom meudum. Mungkinkah ipeubloe atra hana meudum? Maka untuk beurangkat thon nyoe ONH belum ditetapkan oleh pemerintah. Gohlom dapat untuk tahun ini. Bagaimanakah bisa dijual untuk 25 tahun yang akan datang? Untuk sekian tahun yang akan datang. Meunyoe menurut lôn itu cuma tabungan. Kon ongkos, bukan membeli, bukan juga menyewa. Karena gohlom meudum, meunyoe takheun tabloe padum hana meudum, meunyoe takheun sewa duna hana meudum. Sehingga bila nyang ka lheueh taseutor leubeh watée tawoe tatarek pulang, meunyoe nyang taseutor gohlom seb lheueh tapeuseb ilée barô iba, watée ka troh jatah ba. Meunyoe meunan nyang taseutor uroe nyoe adalah cuma tatabung. Nah, tabungan, tabungan jeuet. Cuman nyang tatabung nyan di ulôn tuan pih, apakah itu dihutangkan untuk pemerintah sehingga mereka bisa dipakai untuk infrastruktur atau lainnya, ataukah itu cuma disimpan pada mereka? Meunyoe tapeugah ka ipeubloe, keuteuntuan hareuga gohlom disepakati. Gohlom musyawarah, gohlom na keutetapan. Nyang jak thon nyoe gohlom meudum, 25 juta. Nyang jak thon nyoe gohlom meudum padum ONH. Nyang jak thon nyoe. Nyang meunan kiban jipeubloe, kiban jipeusewa. Nyan pih lôn hana göt muphom, sang meunyoe meunurot ulôn tuan, itu kon jipeubloe, itu kon jisewa. Nyang na iyue keubah péng sekian. Kemudian, nah, ipeugöt antrian oleh mereka dan nyang keunong tanyoe baru ipeubloe atau baru ipeusewa. Watée nyan ditetapkan harga berapa, belum cukup tambah, sudah lebih kembali. Uroe nyoe cuma disuruh titipkan pada mereka. Nah, cuman menitipkan uang pada mereka, kemudian dipersyarat uang itu kami pakai. Oh ya, pakai, pakai. Pokoknya pakai péng nyan, kon dikeubah. Dipakai. Apabila ipeusyarat oleh po harta, akan saya sewakan kendaraan untukmu pada tahun depan dengan harga sekian, tapi dengan syarat neuputang péng lé keu lôn. Sang lôn meunyoe rot nan pih sang hana wajéb seutôt. Meunurot lôn tuan, meunyoe takalon rot nan seutôt-seutôt hana wajéb. Seutôt haji itu tidak wajib. Karena itu bukan membeli, itu bukan menyewa. Cuma nyang na disyaratkan untuk peuduek péng dumnan supaya akan dipeusewa nanti waktu sampai giliran. Sang ho jadi sang rab roh lam bak dalem. Rab keuneuk han leupah sang. Nah, nyoe kon vonis. Ini menurut pemikiran ulôn tuan. Nah, menurut pemikiran ulôn tuan. Maka, nyoe ilée meunyoe menurut lôn dalam kondisi nyang lagée nyoe, meuhaji hana wajéb. Meunyoe jinoe kaya, watée lagée nyoe, tanyoe barô kaya. Dalam kondisi nyang lagée nyoe, meuhaji hana wajéb. Na péng nyang lahé. Dalam kondisi nyang begini, tabloe barô geukheun mampu tanyoe na kendaraan bak droe tabloe, boh tapeugöt, boh pané rhom. Pokoknya tabloe. Atau atra gob tabloe meunyoe jipeubloe, tanyoe sanggob tabloe, lé po harta mau menjual. Geutanyoe sanggob tasewa, oleh po harta mau menyewa. Sekarang adakah dipeusewa geutanyoe? Atau adakah mereka menjual? Kalau itu disewakan berapa harganya, kalau itu dijual berapa harganya, ketentuan harga pun tak ada. Adakah peubloe, nyoe lôn peubloe barang keudroe deungon harga hom ilée? Nah, nyoe lôn peusewa barang nyoe keudroe deungon harga hom ilée. Nyan ilôn pisang bri nyang ka lôn utak meunan lôn teumé, bak bék nyang roh lagée nyan, coba sewa nyang meunan. Nyoe meunurot ulôn tuan, nyoe kon keusimpulan paih that, nah, tapi peumikiran ulôn tuan, Dalam kondisi nyang lagée nyoe kaya tanyoe, haji nyan hana wajéb. Maka tidak wajib oleh tanyoe taseutor. Seutor nyan kon bloe kendaraan, seutor itu bukan juga sewa kendaraan. Untuk yang berangkat tahun ini kenyataannya sampai sekarang belum ditetapkan berapa ONH-nya. Karena itu bloe lé musyawarah DPR pusat dengan pemerintah. Jadi lôn rasa lagée nyoe bacut mantong, na kitab na mantong lôn simak bak teungku-teungku peugah bunoe. Bèk nyang kureueng lôn tuan lagée mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Jadi lôn kira teungku-teungku sekalian, nyang jeuet keuneuk tapadah inoe. Nah, jadi poh karab poh 1 siteungoh. Nyang takheun di teungoh 2, tilap kan. 1.30. Jadi hana tak tilap. Nah, bèk lé. Kon tidak dilayani, tapi mengingat waktu. Nah, karena tu nyoe kana sidroe tu, kana sidroe tu. Jadi, meusen hai pilih. Nah, wajib. Hana peue, bèk lé. Nah, jadi, ulôn tuan, penunjuk ulôn tuan. Nah, jadi mohon maaf. Jadi lôn kira, jeuet meunan Teungku Fauzi. Bagaimana? Tak kan? Nah, jadi lôn kira lôn, geutanyoe mandum-mandum nyang hadir nyoe, ureueng nyang na pangkai kalon kitab. Jadi kon hana pangkai kalon kitab, na pangkai kalon kitab. Cuman kitab nyan mirip bola kristal. Banyak sisi bisa ditengok, semakin banyak sisi, semakin aneka ragam warna yang memancar. Inilah fenomena keindahan hidup di dunia. Bagaimana? Nah, jadi perbedaan itu bukan persoalan, karena memang dia itu berbeda. Tapi apabila ada yang sama, ayo dalam sama itu kita berjalan beriring bergandeng tangan. Tapi jika ada perbedaan, marilah kita sama-sama berlapang dada, tidak membuat kita jarak antara satu sama lain. Jadi, lôn kira lagée nyan mantong, teungku-teungku sekalian. Lôn selaku pembawa acara, sangat banyak kekurangan di sana sini, teungku-teungku sekalian. Di dalam mengendalikan acara yang begini, nyan untuk ulôn tuan mirip dengan ie saboh buk kreueng bak udeueng laôt raya. Ini besar ini persoalan bagi saya. Maka lôn juga, lôn tuan lakée meu'ah di ateueh berbagai kesilapan dan kekurangan. Akhirul kalam daripada ulôn tuan, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis, habis. Jadi, ulôn tuan selaku pendapat, di ateueh segala kekurangan, kejanggalan dan sebagainya. Ya, mungkin na lagée bangun na kata-kata kadang nyang agak kureueng göt. Ya. Kureueng seunonoh, ulôn tuan lakée meu'ah, bri meu'ah. Bèk jeuet keu, bukan ya, bahasa utama bèk jeuet keu jarak. Karena yang maksud nyoe adalah untuk mempererat silaturahmi. Memang masalah nyoe nyang lagée mantong na nyang mengambang istilahnya. Nyang mungkin kita lakukan dalam jarak ini. Kedua jam. Bahan-bahan Hanya 33. Ya. Hanya 33.